とぼけんな。どうしてこんなに貯金が減ってんだ。今までこんなことなかっただろ。これまでお金使ってなかったからね。え？今思い返しても、夫のあのアホ面を私は決して忘れない。普段偉そうにしていても、予想だにしないことにぶち当たると、こんな風に余裕がなくなるんだな。そう思った瞬間だった。願わくば、これからの私の人生、あんな間抜け顔を見る機会がありませんように。なんてね。私の名前はさなえ。40歳。ってことくらいしか自己紹介がない。みんな趣味とか語ってるよね。アイドル推しとかでもいいの？ BTS にちょっと前までハマっていたけど、秋っぽすぎて、休止の発表からはずっと俳優の佐藤健くんに夢中。今回はそんな私がある意味、目標のために一つのことに熱中したお話だ。よかったら聞いてほしい。今から10年前、当時30歳の私は、同い年の夫、コウタと結婚したばかりだった。気弱だけど、芯が通ってて優しい夫との結婚に、これからきっと幸せな日々が待ってる。と、期待に胸を膨らませたのだが、その期待は、とんだ見込み違いだった。夫は、何と言えばいいのか、結婚するなり表変したカメレオン男だった。結婚してから私を溺愛してくれるとか、いい意味で変わるなら私だって嬉しい。しかし夫の表変は、悪い意味。亭主関白とわがままの中間みたいな変わり方をしやがった。まず自分のことを自分でするという概念が夫にはない。服は脱ぎ散らかし、その辺に使った後のティッシュも放置。飲みかけのペットボトルを冷蔵庫に入れっぱなしにしておいて、部屋が汚い。お前は掃除能力がない。と言い放つ。初めてそんなことを言われたときは、プロポーズの前の日はお腹を壊した。なんて言ってた気の弱い夫はどこに行ったのかと思ったほどだ。洗濯だってまるで動物の脱皮のようだ。袖は内側に引っ込み、靴下は裏返しのまま、脱いだ時の形がよくわかる。そのくせ、俺は家事を手伝っている。と洗濯物だけは無駄に洗濯機に入れるという謎の配慮を見せるので、入れた服が裏返ったまま現れることがよくあった。ある日、裏返った箇所の汚れが取れておらず、私もたまたま気づかなかった時なんて、そりゃあもう怒られた。でも、そもそもお前が裏返しっぱなしだから悪いんじゃん。という話だ。納得がいかなかった私は、そう思うなら、洗う時くらい布地を本来の形に戻して。と言ったのだが、文句があるなら出て行けと怒鳴られた。新婚ほやほや、嫁レベルの低い私は、出て行けの言葉があまりにショックで、3日ほど夫に隠れて泣いた。そんなにあっさり離婚を考える人だったんだ、と。その後、夫の態度は日に日にひどくなっていった。思えば甘えられていたのだと思う。最初にわかりやすく変化が起きたのは食事の不満だった。ヘルシーすぎて嫌。食後にラーメンを食べたい。今日はカレーを食べたい気分だった。ありとあらゆるわがままを言い放ち、夕食を食べずにコンビニに行ったり、当てつけのように目の前でインスタントラーメンを食べたりした。そのくせ、疲れていて珍しくレトルト食にすると、今日は手料理が食べたかったのにと文句を言い、口はつけるものの半分以上を残すなど、半ば嫌がらせに近い行為を受け続けた。これが結婚から5年くらい経っていれば、またか、と思えたのかもしれない。しかし、人と同居するということ自体初めてだった私は、自分の料理スキルや家事のやり方が悪いのかもしれないと思うようになっていた。だって、そうでもなければ新婚早々こんなにも当たり散らされることはないだろう。しかし、私が立てつかないことで、夫は気分を良くしたようで、断るごとに、俺がお前を養ってるんだぞと連呼するようになった。まるで私に言い聞かせるように。後で知ったのだが、この頃夫は仕事でミスを連発していたらしい。
要するに職場でのストレスを私に当たり散らしていたのだ。そんなことを少しも知らない私は徐々に心を疲弊させていった。夫は遅く帰ってきた時に私が疲れて寝ていると、夫を待たないなんてどういうことだと怒った。休みの日は、俺は働いてきたけれど、お前は常に休みなんだから、俺のために働き続けろ。と言い、近くにあるティッシュすら自分で取らずに私に取らせた。そうかと思えば、お前が嫁として至らないから、俺の仕事も成績が悪い。と自分の不調を私のせいにした。確かに結婚後から夫の成績不振が続いたのは事実のようだが、実際は単に結婚して浮かれた夫が油断しただけだ。私のせいでも何でもない。でも毎日否定されて自分に自信がなくなっていた私は、私のせいなのかなと思うようになっていた。もはやこうなると私の立場は新婚の初々しい嫁ではなくただの奴隷だ。結婚前は休日は一緒に映画を見たりしていたなぁと早くも交際時のことが懐かしく思えた。そんなある日のこと。おい、早苗、お前どういうつもりだ？今から叫ぶ夫の声に驚き、慌てて私は脱衣所での洗濯を中断し、夫の元へと向かった。どうしたの？どうしたもこうしたもない。俺のラルフローレンのハンカチ捨てただろ！昨日あなたが酔っ払って、もうほつれてるし、いらないな。もらい物だし、俺には不似合いって捨ててたじゃない。いや、じゃあ、お前が止めろや。なんで俺の大事なものを捨ててる時に何も言わずに黙って見てるんだよ。私一応言ったわよ。後で後悔したらいけないから、酔いが覚めてからにしたらって。嘘だね。言われた覚えなんかない。そんな。夫は泥酔した挙句、私の掃除が下手だとかなんとか言いながら唐突に部屋の片付けを始めた。その結果、もらい物の中途半端なブランド物のハンカチなんて、俺には不似合いだねと歌いながらラルフローレンのハンカチを捨てたのだ。しかし、夫の持つブランド物はそれだけ。傍から見ても結構執着しているな、というのは伝わっていた。だから念のため、後悔しちゃいけないし、酔いが覚めてから判断した方がいいわよ。と私は言ったのだ。ところが夫は、俺が後悔したことがあったか？とわけのわからない逆ギレをし始め、ハンカチを捨ててしまった。ほら見ろ、やっぱり大事だったんじゃないか。自分で捨てておいて私のせいにするなんて。ほんと、お前と結婚してからろくなことがないよ。家がいい環境じゃないから俺の仕事の能率も下がるし、何より帰ってきても楽しくない。お前がまずい飯と下手な家事で俺を出迎えるからだ。そんな。しかもお前、ちょっと前に安月給のしょぼしょぼパートを始めてから前よりもっといろんなことがおろそかになってるだろう。晩飯は昨日もカレーだし。あなたが不満を言うから、ちゃんと家に迷惑をかけないように短い時間のパートにしてるし、カレーだってあなたのリクエストじゃない。記憶にねえな。違和感たっぷりの間があった。本当は言われて思い出したのだろう。俺が言ったなぁと。しかしそれを認めないのが、このスカポンタン夫なのだ。大した収入もないのに、働きになんか行ってどういうつもりだよ。俺の稼ぎでやっていけるだろ？それは、少しも家計の足しにもならないような稼ぎで働いてる面するばっかり。挙句の果て、俺に迷惑をかけ続けて。人の金で生きてる寄生虫は出てけ！そう言って夫はニヤニヤしながら言葉を続けた。まあお前なんて俺のすねでもかじっておかないと今後生きていけないんだろうけどな。結婚して男に養ってもらえばいいんだから、生まれた時からイージーモードでいいよな、女って商売は。と、あまりに人を愚弄する言葉の数々に私の我慢も限界だった。なんでそこまで言われなきゃいけないのか。そもそもお前と結婚して1年も経っていない。
これまでの長い時をお前に養われず生きてきた実績が私にはある。一体全体、何を根拠にこの男は自分が嫁を養っていると思ったのか。もう怒った。いいわよ。これからは今まで以上にあなたの言う通りに行動します。ああ、わかればいいんだよ。私の言葉に夫はとても上機嫌になった。後日、早速夫の言いつけ通り私はパートを辞めた。まあ確かに夫の言う通り、この家にとっては、大して家計の足しにならない安月給のしょぼしょぼパートだ。この家の大黒柱である旦那様がおっしゃるのであれば、言う通りにして差し上げようじゃないですか。こう言いながらも、私の額に怒りの青筋が浮かんでいるのを自覚した。さらに、夫の言いつけ通りの食事を作り、家事の手を抜くな、とも言われたので、夫の要望をすべて聞いた。毎晩浴槽に熱い湯を溜めておき、真冬で冷え切った寝室はしっかりと寝る前に温めておく。そんなことを続け、4ヶ月目のある日、夫が、うわーと悲鳴を上げ、私の元に走ってきた。おい、早苗、どうして貯金がこんなに減ってるんだよ。使ったからですけど。とぼけんな。今までこんなに減ってなかっただろ。うん、使ってなかったからね。え？だから、今まで私の稼ぎや貯金をこの家の生活費に回してたの。だってあなたの稼ぎ、すっごく少ないんですもの。夫の手取りは約15万。仕事の能率が落ちてからは、成果給が減り、13万に減額。見栄を張って買った一軒家の支払いと、夫のわがまま放題の食費、光熱費で、1ヶ月の稼ぎはみるみるなくなった。いやー、まさか4ヶ月もそのことに気づかないとは思わなかったけどね。夫に衝撃を与えるような仕返しをするためとはいえ、このあたりも私が必死でやりくりしてきたおかげじゃない？感謝してほしいよ、まったく。一応私もちょっとはお金を浮かせようと頑張りました。でも、あなたの言う通りにしていたら、あっという間になくなるんだから仕方ないじゃないですか。私の言葉に夫は真っ赤な顔をして、そんなはずないと言い張った。あなたずっと実家暮らしで一人暮らしの経験がないでしょ？自分がどれだけ使ってどれだけ減るって頭に入ってましたか？計算できてなかったでしょ？いや、そんなことは。計算した結果でこの状況？それなら相当悲惨な頭ですね。どう計算したらあの生活と生活費でやっていけると思ったんですか？低収入のくせに。そう言って私がニヤッと笑うと、夫の顔はゆでだこみたいに真っ赤になった。先ほど以上の赤さである。ふざけんな！お前が勝手に使ってんだろ！そう思うならそう思ってもいいわよ。ほら見ろ。本当は俺の言う通りなんだろ？だいたいさっき貯金とか言ってたけど、ほとんど社会経験のないまま結婚したお前がそんなに金があるはずないからな。お金は働かないと稼げないと思ってる？え？不労所得って聞いたことありません？私、投資やってたのよ。若い頃から。投資？そう。それで稼いだお金をこの家の生活費にしてて、そのうち自分が投資で貯めたお金がなくなっちゃいそうだし、あなたは理不尽なのになんで私がお金出さなきゃいけないのって思って働きに出たいと言ったの。待って、どういうこと？だから、将来離婚しようかなと思って、そのためには貯金もいるから、この家の生活費は安月給のパートで稼いだお金を補填するくらいでいい。貯金には手をつけまい。と思ったのよ。待って、どういうこと？まだ聞くの？いや、待て。じゃあ何？お前、俺と離婚する気？そう言ってるじゃん。この話の流れで離婚じゃないと思ってるあなたの思考回路に正直ドン引きなんだけど。私が白い目を向けると、夫はうっとひるんだ。待て、考え直せ。お前が一人で生きていって何になるんだ？何になるかはわからないけど、
少なくともあなたというお荷物は減って身軽になるわ。誰がお荷物だ？だから、あんただよ。めんどくせえな、この男。ちょっとだけそんな風に思い始めていた。少し前までは、この男に何かを言われるたび、一喜一憂して自分が悪いと思っていた。でも、今となっては、この男の何がいいわけ？と過去の自分に問いただしたい気持ちだ。恋は盲目と言うけれど、いくら盲目でも冷めてしまえば一気にどうでもよくなるものなんだな。待てよ。俺たち新婚だぞ。離婚なんて恥ずかしいだろ。なんで？私はあなたみたいに解消も将来性も集金能力もない男を傍らに置き続けて言いなりになる自分の方が恥ずかしいからさっさと別れたいわ。いや、俺一人でどうするんだよ。こんな少ない貯金で。知らないわよ。毎日のように高級ステーキバクバク食べるからでしょ？おかげであなたの顔は油でテッカテカじゃない。油分取りすぎよ。その額で肉焼いたら油代は浮くかもね。ふざけ。いや、わかった。もう俺が謝る。な？だから別れるなんて言わないでくれ。お前だって俺を愛して結婚したんじゃないか。うわぁ、そういうの本気でやめてくれる？鳥肌立つから。もう好きじゃない男にそんなこと言われても背筋がゾワッとするだけなのよ。思わず本気で嫌がったら、夫はプライドが傷ついたようで、しょんぼりしたままうなだれてしまった。今まで言ったどの言葉よりも効果的だったようなので、私が思うよりも夫は私のことを好きだったらしい。俺が悪かったって、本当に仕事がうまくいかないのも結婚に浮かれて仕事に集中できなかったからだし、お前なら受け止めてくれると思って甘えて当たり散らしたし。さっきから何言ってんの？まさかそんなセリフで私がほだされると思ってる？いや、違う。本当に聞いてくれ。本心なんだよ。どうでもいい。さっきも言ったけど、好きじゃない男に、そんなちょっと愛情を感じさせる言葉を言われても鳥肌しか立たない。そんな。じゃあ、後日離婚届をこの家に送るから、私は今日限りでここを出て実家に戻ります。さよなら。待ってくれ！早苗！夫は何度も私を引き止め、土下座したり、腕を引っ張って泣いてすがったり、ありとあらゆる方法をとってきた。しかし私はそれを延々と無視し、最後には土下座した夫の頭をサッカーボールのごとく軽やかに蹴飛ばして立ち去った。気持ちが冷めると人はこんなにも変わるんだなぁ、と自分でもびっくりだ。それから、夫はなかなか離婚届にサインをしようとせず、実家にまで押しかけてきた。ところが私の父に、娘を雑に扱う男など認められないと怒鳴られ、観念してサインすることとなった。その後は離婚のショックで今まで以上に仕事に身が入らず、アルコールに溺れ。7年前くらいに聞いた話では未だに無職らしい。油断するとすぐ、お前だけが俺の星だった。とか、今日はお前の夢を見た。やっぱりお前は俺だけのアフロディーテ。女神だ。とか、謎のポエムを送ってくるので、今はもう、さすがに疎遠にしている。最初はちょっと面白かったから、連絡だけは受け取れるようにしていたんだけどね。今はもうブロックだ、ブロック。あいつのメールを受け取るなんて、受信箱の容量がもったいない。一方私は、しばらく男はいいかな、と思っていたのだが、人生とはわからないもので、なんとなくピンときた人、となんとなーく付き合って、4年前くらいになんとなーく結婚した。運命とかそういうのないのかって？ないない。でも、一度失敗して何もかも二の足を踏みがちな人間だから、時には勢いも大事なのだ。でもこのなんとなーく婚が功を奏したのか、現在は男の子と女の子の双子の母になっている。前の結婚の失敗を踏まえて、今の夫にはかなり対策を取り、双子が生まれた家はお母さんがワンオペなことも多いらしいなど、あえて言うことで育児を手伝うように仕向けたこともあったのだが、現在の夫は
割と育児も家事も好きな上に倹約家なので、正直私の方が彼から学ぶことも多く、なかなかうまい具合に家庭が回っている。思えば私は夫婦で協力する家庭を夢見ていたのだな、と改めて自覚した。現在はそれが叶っているので、派手な成功とか大金持ちとかタワマンに住んでるぜみたいなことはないが、私なりの幸せを手にしているなぁと思う。これからこの幸せが私なりにもっと最高なものになっていくといいな。今も最高に幸せだけど、志は高くなくちゃ。なんてね。おばあちゃん、寒いよ。家に入れて。真冬の深夜、孫娘の突然の訪問に私は驚いた。パパとママが、高校受験に失敗した娘なんていらないって。ボロボロの制服をまとい、目に涙をいっぱい溜めて、私の懐に飛び込んできたのだ。あいつら、絶対許さん。俺が成敗してやる。普段温厚で無口な夫が握り拳を震わせ、鬼の形相で怒りをあらわにした。そして何かをしたためた紙を私に渡す。一世一代の大芝居を打たなきゃね。私はウインクで夫に答えた。私の名前は和子。65歳の誕生日を迎え、前期高齢の年金生活者としてつつましく暮らす専業主婦だ。40年以上運送会社の事務員として働いてきたせいか、自分の時間ができても何をしていいのか戸惑う毎日だった。5つ年の離れた夫とは職場結婚。ドライバーと事務員という関係から交際が始まり、職場仲間の祝福を受けて一緒になった。世間知らずで愛想だけは良かった私。ドライバーからマドンナとチヤホヤされたことに気を良くし、誰からの誘いも断らないことを同僚は危惧していた。そんな矢先、一度危険な目にあって、そのピンチを救ってくれたのが夫だった。身長180センチで恰幅のいい夫は、成敗と叫んで男を投げ飛ばし、いろんな男に見境なく笑顔を見せるのはやめろ。俺がお前を守る。と吠えた。臭すぎるセリフだったが、普段はおとなしく、無口な夫の男気に惚れ、私はプロポーズを受けたのである。あれから40年。同じタイミングで退職した夫は、今も相変わらず無口で、面白みに欠ける人だが、時代劇の再放送を見るときだけは表情が豊か。そんな彼のいぶし銀の笑顔が好きなのだ。今日は小春日和で暖かいらしいぞ。さやかの顔でも見に行くか。冬のある朝、新聞の天気予報を見ていた夫が唐突に言い出した。さやかは長男の娘、つまり私たち夫婦にとって大事な初孫である。残念だけど、さやかには息子夫婦から OK が出るまでしばらく会えないのよ。夫は、さやかが今年受験生であることを忘れてしまっているのだろうか。私はため息をつき、エプロンで手を拭きながら答えた。車で30分も走れば会える距離に住んでいるのだから、私だって頻繁に孫娘に会いたい。さやかが小学生になるまで月に一度は必ず家族3人で遊びに来て、息子家族と5人で外食に行くのが私たち夫婦の楽しみだった。息子の拓也も、嫁のかなさんも、そしてさやかも、その帰り際には、また来るねと笑顔で手を振ってくれていた。しかし、小学生になると、塾や部活で忙しいからと、めったに顔を見せなくなった。同居すればよかったと思ったが後の祭り。仕事第一の私たちは当てにならないと、息子は嫁の実家のそばに家を建ててしまったのだ。私は退職してすぐ、さやかに会いたいことを伝えようと、嫁の携帯に電話をかけた。お母さん、少し虫が良すぎません？
退職して暇になったから会いに来いって言うなんて、私たちが一番頼りたい時に仕事を優先してきたじゃないですか。それにさやかは今年高校受験なんです。遊んでる暇なんかないんですよ。もう電話もかけてこないでください。私はぐうの音も出なかった。そして、ごめんなさいと謝る私に、嫁はこうまくし立てた。さやかは超有名エリート校を狙っているんです。偏差値70ですよ。成績優秀なんです。絶対合格してもらわないと困るんです。そうだったのね。でもあんまりプレッシャーをかけるのもどうかと思うけど、学歴だけが全てじゃないって思うわ。やっとのことで絞り出した私の言葉に。どの口が言うんですか？お父さんもお母さんも学歴がないからずっとその年まで働き詰めだったんじゃないんですか？さやかにはそんな苦労をさせたくないんです。エリート高校に進学して、エリート大学を卒業して、エリートと結婚させたいんです。と、嫁は何のはばかりもなく言い放つ。拓也も同じ考えなのかしら。私は孫の将来が不安になって、息子はどう思っているのか聞いた。学歴のない両親に不満はあれど、それを自分の娘に押し付けるような子ではないと思ったからだ。夫も同じ考えです。この際だからはっきり言っておきますね。夫は親ガチャに外れたせいで人生の負け組になったって嘆いてますよ。ですから、さやかの合格発表まで連絡してこないでくださいね。乱暴に電話を切られ、私は途方に暮れた。忙しくて、息子を満足に遊びに連れて行ってあげることもできなかった自責の念はある。けれど、そこまで言われると一生懸命働いてきてくれた夫に申し訳なく、嫁とのバトルは今日まで内緒にしてきた。そろそろ連絡があってもいいよな。さやかが受験したのは私立高校なんだろ？受験も終わったし、合格発表もあったはずだ。新聞を読んでいた夫のつぶやきを聞き、私は連絡がないことに嫌な予感がした。事件はその夜起きたのである。日中は小春日和と言っても、夜は真冬の寒さ。トイレに起き、ガウンを羽織り、冷たい廊下を歩く私の耳に、玄関の戸を叩く音が聞こえた。誰かいるの？おばあちゃん、さやかです。寒いよ、開けて。さやか？さやかちゃんなの？まさかの時間。私は驚き、裸足で玄関の戸を開けた。さやか、どうしたの？あなた！私は自分でも驚くほどの大声で夫を呼び、さやかを抱きしめた。どうしたの？体が冷たいわ。お父さんは？お母さんは？矢継ぎ早に質問する私に、さやかは体の震えに負けて何も答えられずにいた。私は慌てて自分のガウンを脱ぎ、さやかに着せて抱きかかえたまま家に上がらせた。さやかじゃないか。おい、何があったんだ。早くストーブの前に連れて行け。大声で呼んだ私の異常な慌てぶりに、夫はすぐに玄関に来てくれた。早く、台所でいいから早くストーブを。震えが止まらないさやかの手足は冷たく、顔色も唇も青く、ガチガチと鳴る歯の音に尋常ではない事態を理解した。私、いらないって言われて。さやかが声を絞り出す。どういうこと？パパとママから、いらないって言われて、家を出てきたの。いいから、先にストーブのそばで温まりなさい。すぐホットミルクを作るから待っててね。あなた、電気を早くつけてください。自分の状況を一生懸命に説明しようとするさやか。私はその姿を照らそうと電気をつけて愕然とした。ボロボロなのである。学校の制服だろうか。白いブラウスと紺色のヒダスカート。その上に部屋着のグレーのパーカーを一枚羽織っただけである。途中で転んじゃって、痛い。
さやかの手を私がどかすと、タイツの膝小僧部分が破れていた。怪我してるじゃない。お父さん、救急箱取ってきてちょうだい。他に痛いところはない？さやかの怪我を見て動揺する私の耳に、落ち着きなさい。という夫の声が聞こえた。トラックドライバーで事故をいくつも目撃してきた夫の方が、いざとなれば冷静沈着なのだ。落ち着いたら何があったかじっくり話しなさい。ホットミルクを飲むさやかを優しく促す夫。体が温まり、私たちの顔を見て安心したのか、孫は泣きながらもぽつりぽつりと事情を説明し始めた。高校受験、失敗しちゃったんだ。私不合格だったの。落ちちゃったの。パパは落胆するし、ママは激怒して、もうさやかはうちの子じゃないから、いらないって。それって本気で言ったわけじゃないと思うよ。そう言って泣きじゃくる背中を撫でると、さやかはおえつし始めた。パパもママも、エリート高校の受験に落ちた私はいらないんだって。押しつぶされそうなプレッシャーと戦い、不合格で落胆しているさやかを慰めるどころか出て行けと言った息子夫婦は鬼畜ではないか？両親のひどすぎる仕打ちに私は怒りで体が震えた。夫に目を向けると額に青筋を立て、眉間にシワを寄せ握り拳を震わせている。ふざけるな！アシュラのごとく怒鳴る夫に私は心臓が縮んだ。40年前、私にちょっかいを出したドライバーを投げ飛ばした時と同じ形相だったからだ。おじいちゃん、さやかを怒ったんじゃないからね。お腹空いてない？今からお風呂に入りなさい。今夜は温まってゆっくり寝るに限るわ。ね、そうしましょう。さやかはひとしきり泣いて落ち着いたのか、コクンとうなずくとやっと笑顔になった。私はすぐにでも息子に電話をかけて迎えに来るよう促すつもりだったが、それを制したのは夫である。あいつら絶対許さん。このままさやかを返しても同じことを言うんじゃないか。俺にいい考えがある。普段、無口で面白みに欠ける夫の笑顔に私はぎょっとした。目の奥が眼光鋭く怖すぎたのである。あなた、何するつもりなの？息子はまだしも嫁に手を挙げたら大変なことになる。怒らせると怖いと評判だった夫だ。さやかの流した涙を思うと、私も息子を叱りたいが、先に謝らせることが肝心だと思った。俺たちのところに来てくれてよかった。歩いてこんな遠くまで。そんなさやかが愛おしいよ。さっきまで鋭かった夫の目が、孫をめでるいつもの優しい瞳に変わっている。私は理性的な夫に安堵した。お前に相談なんだが、この際、さやかをこの家に住まわせたいと思う。え？突拍子もない話に私は戸惑い、夫の顔を見た。目に入れても痛くない孫だ。会えなかった時間が孫への愛をより強めたのだろう。気持ちはわかるが、現実的には無理な相談だと思って私は首を横に振った。あなたの気持ちはわかるけど、それは無茶だわ。まだ学校もあるし、息子夫婦も期待していた結果が出なくて取り乱しているだけよ。明日連絡すればすぐ迎えに来るわよ。それに越したことはないけど。まあ、最悪の場合だ。それにしても尺に触るな。簡単にさやかを家に帰すのは悔しい。あいつら一度懲らしめてやらんと。成敗成敗。時代劇好きの夫はそう言うと、私に紙と鉛筆を用意するように言い、何かをさらさらと書き込んで私に見せた。俺が書いた脚本なんだがどう思う？そうね、いいと思うわ。私たちの大事な孫にこんなひどい仕打ちをしたんですもの。このくらいのことをしても罰は当たらないわ。うんと気を据えてやりましょう。世の中、ついていい嘘と悪い嘘があると思うが、息子夫婦には悪い嘘をついて懲らしめたいと思ったドライな私。一世一代の大芝居を打たなきゃね。とウィンクで答えた。翌朝、
ぐっすり眠っているさやかの寝顔を確認した後、私は嫁に電話をかけた。もしもし、私だけど、お母さん、何か用ですか？え？大事な娘が昨夜からいないのに、落ち着き払って答える嫁に驚いてしまう。用がないなら切りますね。私二日酔いで頭が痛いんです。はぁ？開いた口が塞がらない。隣にいる夫に肘で疲れて正気に戻り、深呼吸して、夫が深夜書いたセリフを読む。あなた今どこにいるの？家ですけど、何かじゃないわよ。さやかが大変なのよ。さっき警察から連絡があって。我ながら迫真の演技だと思うが、嫁は動じるどころか軽く舌打ちし。さやか？高校に落ちたことを苦にしてどこかに行っちゃったんです。警察に保護されてるんですね。てか、どうしてお母さんのところに連絡が入ったんでしょうね。まあいいわ。私頭痛がするので、悪いんですけど、お母さん迎えに行って連れてきてくれませんか？どうやって連れてくるの？車に決まってるじゃないですか。かなさん、落ち着いて聞いてちょうだい。乗用車は無理よ。もちろん、タクシーもバスも電車も。もう天国に行っちゃったんだから。亡骸を乗せる車は、霊柩車くらいだわ。65年間生きてきて、私は初めて腹渡が煮えくり返る思いをした。二日酔いの嫁。その口から、息子の拓也も昨夜は帰宅していないと聞かされたからだ。嫁との話を終え、息子に電話する指が震えていた。今度は息子用に書かれたセリフを言うのだ。拓也、あなた今どこにいるの？なんだよ、朝っぱらから電話なんかしてくるなよ。会社だよ、会社。さっきかなさんから連絡があったんだけど、さやかが大変なの。あなたに電話しても繋がらないって私のところに連絡が来たのよ。何が大変なんだよ。受験に失敗したことを苦にして家を出て行ったらしいけど。まさか母さんのところに来てるのか？迷惑かけるね。悪いけど家まで連れてきてくれない？それは無理。身元確認は親じゃないとできないみたいよ。あなたたちが来なさい。さやかは霊柩車の中だから。は？しのごの言わず早く来なさい。私たちは一世一代の大芝居を打った。二度と使いたくないセリフだが、二人を懲らしめるためだ。夫が言うところの成敗の第一弾である。夫が用意したセリフは、嫁と息子に対してそれぞれ違い、二人がその通りに反応したので、夫の分析力と洞察力に感心した。私の演技に二人はいずれもショックで黙り込んでしまった。娘の安否を確認することもなく、一晩過ごした罰だ。こちらに到着するまで苦しめばいい。さやかがどんな思いで家まで歩いてきたか。同じ苦しみを、いや、それ以上の悲しみを味わえばいいのだ。息子夫婦に電話をかけ終わった頃、さやかがお腹すいたと起きてきた。炊きたてご飯、豆腐と油揚げの味噌汁、甘じょっぱい卵焼き、焼き魚、煮豆。さやかが好きだったメニューを作って出すと、子供の頃と同じ笑顔でたくさん食べた。それから1時間半後、先にタクシーで嫁が到着し、数分違いで息子も来た。お前、母親のくせに娘を探さなかったのか？あれから何してたんだ？あんたこそ一晩どこに行ってたのよ。どうせまたあの女のところでしょ？玄関先から聞こえる夫婦喧嘩の声に辟易する。お前ら、近所迷惑だ。早く家に上がれ！普段無口な夫の怒号に縮み上がる息子と嫁は、互いに揉め合いながら和室に入ってきた。どうして私ばかり責めるの？ずっと子育ては私に任せて、自分は仕事だって嘘ついて、女作って。はぁ？そんな話は今関係ないだろ？関係あるわ。解消なしのくせに浮気ばかりするから、さやかにはそんな男と結婚して苦労させないように、いい高校に行かせようとしてたのよ。はぁ？
その解消なしを選んだのはお前じゃないか。はい、そんな私がバカでした。後悔してます。和室に入っても取っ組み合いが収まらない。自分の子供ながら情けないやら呆れるやらだった。お前らいい加減にしろ。業を煮やした夫が和室に入るなり怒鳴り声を上げた。責任転嫁なんてみっともないぞ。自分たちのことより、さやかの安否が気にならないのか。般若のような夫の形相と怒号に、二人は顔を見合わせる。さやかは今どこ？こんな修羅場でハモる夫婦に、私は乾いた笑いが出た。あなたたちはさやかのことが可愛くないの？自分の命よりも大事じゃないの？それは。不穏な空気の中でまたもやハモる夫婦。あの子がいなくなったと思ったら、気が楽になったというか、肩の荷が下りたっていうか。俺たちずっと離婚を考えてきたけど、さやかの存在が邪魔だったんだよな。親権いらないし、養育費払いたくないし。息子夫婦のとんでもない発言に、私と夫は言葉をなくした。エリート高校に落ちた子なんて恥ずかしくて私はいらない。だからちょうどよかったわ。俺もいらない。で、さやかの生命保険は半分こな。どこまで鬼畜なのだ。人生二度目の腹渡煮えくり返りである。朝食を食べたさやかにコンビニまでお使いを頼んでおいてよかったと心底思った。こんな会話聞かせられないではないか。私はあなたをそんな子に育てた覚えは。何？息子の頭を叩こうと近づいたとき、私は思いもしなかった事態に悲鳴を上げた。お前それでもさやかの親か！この野郎！何度も言うが、普段無口な夫がうなり声を上げて息子の方を叩いたのである。何すんだよ！お前の根性を叩き直してやる！夫はそう吐き捨て、さらにもう一発。どんなことがあっても手を挙げたことなどなかった夫が、渾身の力で息子をぶっ飛ばした。頬を押さえながら涙目の息子。それを目の当たりにした嫁が、隣でプルプル震え出す。無口で温厚な義父の姿に凍りついたのだろう。私だって怖すぎる。成敗！息子に3発、嫁に軽く1発入れた後、夫がにやりとつぶやいた。きっとこのセリフが一番言いたかったのだろう。ただいま。おばあちゃん、プリンとケーキ買ってきたよ。冷蔵庫に入れておくね。あと、お言葉に甘えて下着も。あれ？パパとママ、何してるの？その時、コンビニから戻ったさやかが自分の親を見つけて驚いている。息子夫婦はまるで幽霊でも見たかのような声を出した。もうこの世にいないと思っていたはずの娘が突然現れたのだから、こうなるのも仕方がない。さやか、生きていたのか。今度は私が顔面蒼白の息子夫婦の口を押さえる番だ。パパとママね、さやかちゃんのこと心配で迎えに来たのよ。よかったね。鬼畜の言動を散々取ってきた息子夫婦に一縷の望みをかけて私はこう言った。そうなんだ。でも私は家には帰らないよ。平然としているさやか。私はこの家で暮らすんだ。はぁ？中学を卒業したら、おじいちゃんの家から高校に通いたいの。本当に行きたい高校は、この家からの方が近いんだもの。そうだったのね。それもいいかも。さやかの急な申し出に驚いたが、もちろん夫と私は大歓迎だ。さやか、何を勝手なことを言っているの？そうだ！お前はまだ未成年なんだぞ！勝手なことは許さない！息子夫婦は手のひら返しで娘の説得にかかった。パパとママは私のこといらないって言ったよね。私は捨てられたんだよ。勝手なこと言わないで。
誰のおかげでここまで大きくなったと思ってるんだ。感情的になった息子が自分の娘に手を挙げた。修羅場だ。刹那、泣き出すさやかを抱きしめることしかできない私の目に、メラメラと燃える夫の炎が見えた。ふざけるな、成敗！夫は本日二度目の決め台詞を口にし、息子の襟を掴んで投げ倒した。もうお前とは親でも子でもない。親子の縁を切るから出て行け。夫は息子夫婦を怒鳴りつけると、さやかに優しくこう言った。心配するな。さやかは俺が守る。40年ぶりに夫の男気を目の当たりにした私。惚れ直したのは言うまでもない。お母さんはそんなこと言いませんよね。だってずっとさやかに会いたいって言ってたじゃないですか。夫の絶縁宣言を目の当たりにした嫁が私にすがるように聞いてきた。ごめんなさいね。私は自分の夫に従うわ。そんな、絶縁なんかされたら、これからさやかの進学費用とか困るじゃないですか。退職金かなり出たんですよね。はぁ？呆れたわ。なんと息子夫婦は私たち夫婦の退職金を当てにしていたらしい。孫のために使うお金は惜しくないけど、あなたたちの見栄のために使うお金はありません。きっぱりと言うと、嫁はへなへなとその場に座り込んだ。後日談である。互いの悪事と本性が暴かれた息子夫婦は毎日のように喧嘩が絶えず、とうとう離婚した。息子は改心するどころか開き直り、浮気相手と同棲したが、嫁の実家の反感を買い、家を追い出されてしまった。嫁も相当なストレスだったのだろう。孤独に耐えられず、昼間から酒を飲んで、いつの間にかアルコール依存になったとのことだ。そんな両親を持つさやかが不憫だったが、見事第一志望の高校に合格し、間もなく私の家で一緒に暮らすことになる。今日はさやかのベッドと机、部屋のカーテンを買いに行こうか。毎日のように夫が私を買い物に誘う。孫との生活が本当に楽しみなんだろうな。母さんの和食はうまいけど、さやかのために洋食もたくさん作らないとな。俺も手伝うよ。料理本も買おう。今まで料理などしたことのない夫が、そう言って買い物リストに追加した。退職後の毎日をどう過ごしていいのかわからないでいた私たち夫婦。もう一花咲かせられると思うと、ワクワクが止まらなかった。3年後、さやかは成績優秀で高校を卒業し、東京の大学の医学部に現役合格した。私、大学を卒業したら、おじいちゃんおばあちゃんのところに必ず戻ってくるね。さやか、自分の幸せだけを考えてね。体に気をつけるのよ。私はこの町で医者として働きたいと意気込む孫の手を握った。さやか、何があってもおじいちゃんはお前の味方だからな。どんな職業に就こうとも、自分の夢を追いかける孫を応援すると、目を細め笑顔で言う夫。本当に孫が可愛いんだな。咲き始めた桜を見上げ、私たちのもう一花を思う。なんだって？大学を出てない。そんなふざけた話があるかね？冗談だろ？私の父を見下す笑い。苛立つ私に突きつけられたのは、親が高卒で自営業。話にならないね。君は正隆の嫁として、不合格。不合格の烙印であった。私の名前は夏美。彼氏の正隆と婚約したばかりの25歳だ。彼はよく言えばしっかりしていて、引っ張ってくれる男らしい人。でも悪く言えば、ちょっと偉そうで気が強い。とはいえ、完璧な人なんてこの世にはいないし、私にも当然ながら短所はいっぱいある。お互いのいいとこ、悪いとこを補い合い、お互い高め合うのが重要だと思う。だからこそ、この人だと結婚を決めたんだ。だけど、
どうしても我慢できないこともある。それは金銭感覚の違いだ。正隆はどうやら裕福な家庭に育ったらしく、お金にルーズ。ケチケチしたことが嫌いらしく、節約という言葉に至っては、何それ、美味しいのってなものである。だから例えば私がお弁当を作れば、は？手作り弁当？どうせ作るならもっとお金かけて豪華なのにしてくれよ。恥ずかしい。と言ってくる。デートだからと張り切って作ったのにそれはないと思う。次はタコさんウインナー用意するからと言えば、違う、そうじゃないと言われてしまった。違うのか。喉が渇いたからと持参したボトルを出せば、喉が渇いたならそこのカフェに入ればいいだろ。ケチくさいな。お金がありませんって言ってるみたいで恥ずかしい。と言う。ちょっと喉が渇いたくらいでカフェはないでしょ？お金がありませんなんて幻聴聞こえるなら耳鼻科行けば？と言ってみた。幻聴は聞こえないらしい。何なの一体。気に入った服を見つけたので買おうとすれば。4桁？嘘だろ？万超えない服なんて俺初めて見たぞ。と心底驚いた顔で言ってきた。じゃああなたが履く靴下も万超えてるの？と聞けば、超えてないらしい。靴下は服じゃない。と言ってふてくされたけれど、靴下は下着で、下着は服だと思う。そう指摘すれば、イライラしたように声を荒げて。うるさいな。貧乏人は黙ってろ。と言い出す始末。このセリフが私は嫌いだ。今時代はエコだ。節約の時代だ。なのにそれを嘲笑い、勝手に貧乏人と決めつけるのは相手に対して失礼だと思う。そんな見下した態度をしてると人に嫌われるよ。と諭しても鼻で笑われてしまった。ごめんな、金持ちで。貧乏なお前には金持ちの気持ちなんて理解できないだろ？大変だろうがもっと頑張れよ。お前がな？という言葉は飲み込んでおく。だってそんなことを言えば喧嘩になるだけだもの。そんな男となぜ付き合ってるのかって？こんな人でもいいとこあるんですよ。そもそも私たちの出会いは同じ会社だったから。きっかけは私のミスを彼がカバーしてくれたことだ。助かりましたとお礼を言うと爽やかな笑顔を返してくれたのだ。まるでミントの香りが鼻を抜けるような爽やかさでしたよ。今は金持ち自慢の嫌味が鼻をつくけど。昨日あの高級ブランドの店にスーツを見に行ったんだけどさ、参っちゃうよ。何着ても似合うから。店員もお似合いですよってベタ褒めするの。どれ買うか迷った挙句、結局3着全部買っちゃったよ。そりゃ店員さんはお仕事ですから、営業スマイル浮かべて褒めるでしょうね。ちなみにその悪趣味な紫のスーツはもう二度と会社に着てこない方がいいと思う。取引先のお客様が見た瞬間顔を引きつらせてたから。テレビに出るならいいけど。俺ってテレビ映えするいい男？いやー、金持ってることが滲み出てるのかな？違う、そうじゃない。お前もさ、もっと自分磨きに金かけろよ。やべえ、金持ってることバレた？さっきすれ違った女性、絶対俺見てたよな。今日の服、合計10万円程度の安物コーデなんだけどな。新しい車でも買おうか迷ってるんだ。去年買ったばっかりだろって？ほら、俺って金が有り余ってるから、使わなくちゃお金がかわいそうだろ？俺が金を選ぶんじゃない。金が俺を選ぶんだ。延々と聞かされる金持ち自慢。最後のは意味がわからないが。こんな人と一緒にいて笑って聞き流せるのって、多分私だけじゃないのかな。もはやギャグだよねと笑って聞いている私に友人たちはいつも苦笑してる。まあでも、この金持ち自慢さえ適当にあしらうことができたなら、それなりに楽しい人なんだよ。だから結婚してもいいと思ったし、プロポーズされた時は嬉しくて泣いたものだ。その時も。そうだろ？
貧乏なお前が金持ちの俺と結婚できるなんて泣くほど嬉しいだろ。まさに玉の腰だよな。と言ってきたから、すんって無表情になって、やっぱやめようかな。と言ったら慌ててた。金持ち自慢が過ぎる婚約者は、それでも彼なりに私を愛してくれてるわけなのだ。ああ、緊張する。心臓が口から飛び出しそうな緊張感に私は胸を押さえた。今日は彼の家に挨拶に行く日。あまりの緊張でほとんど眠れず、かなりの寝不足。いい感じにハイテンション。顔色悪いのでファンデーションを塗りたくったら、マネキンみたいだなと彼に言われたので、慌ててさっきの駅のお化粧室で直してきた。駅からタクシーで向かった彼の実家。その豪邸を目の前にして、もう帰りたい気分になった。大きな壁に囲まれた向こうに、大きな屋敷の屋根が見え隠れ。その壁を越えた大きな松の木は、手入れがよく行き届いてるのが見て取れた。門は神棚で見るような木の門を巨大にしたようなやつで、政治家かお奉行様が出てきそうな雰囲気だ。その門をくぐると、外から見て想像した以上に立派な庭が広がっていた。立派なお庭の向こうには、これまた大きな池。泳げるんじゃないかと思えるその中には、優雅に赤や白に金の美しい鯉たちが泳いでいた。泳ぎ方もこう、なんというか、優雅で余裕が感じられる気がする。個人宅の庭園に池だけでも驚きだが、その池に石橋がかかってるのとか、嘘みたいな世界だ。これは完全に場違いだわ。彼との結婚を決めたことに後悔はしてない。だが、この家に嫁ぐということを考えれば、ちょっと、いや、かなり後悔している。結婚は当人同士が良ければいい、とはならなさそうだな。自分の家を出るときに振り絞った勇気は、みるみるうちにしぼみ始めていた。庭園を抜けてようやくたどり着いたお屋敷。そこから奥の部屋に案内されると、広い応接間のソファーに腰掛けるご両親がいた。二人が立ち上がる。いやあ、よく来たね。正隆の父です。はじめまして、正隆の母ですわ。予想に反して穏やかそうな二人の様子に少し安堵した。それでもほぐれない緊張をどうにか諭しつつ、出されたお茶と和菓子を前に、顔合わせは和やかに進んだ。どうやらこのまま無事に終わりそうだ。そう胸をなで下ろした時だった。ところで、彼の父が真剣な面持ちで話題を変えてきたのは、夏美さんのご両親だが何をされてるのかね。うちは見ての通り、親父の代からの事業が大成功を収めてね。私は二代目なんだ。正隆はいずれは三代目として後を継ぐつもりで、今は社会勉強として関係のない会社に勤めている。ちなみに妻は専業主婦だ。私の父は工場を経営してまして。工場？私の説明に首をかしげる彼の父。私の父は祖父の代から受け継いだ、とある部品を製造する工場を営んでいる。そんなに大きな工場ではないのですが、珍しいパーツを取り扱ってまして、結構重宝がられています。ほう。それでお父様はどの大学を出ておられるのかな？大学ですか？いえ、父は大学ではなく、専門学校を出てます。なぜ大学出だと決めつけるんだろう、などと不思議に思い、首をかしげながら答えた私。その瞬間、彼父が大声で笑い出した。なんだって？大学を出てない？そんなふざけた話があるかね？冗談だろ。そうですわ。大学も出てない人が父親だなんて。それでお母様は？父の会社で事務を。まあ、働いておられるの？従業員を雇うお金もないのかしら。なんてことなの？彼の両親が揃って笑い出したのに面食らい、私はポカンとしながら聞かれるまま答えた。
そうしたらさらに湧き上がる笑い。その瞬間わかった。ご両親は私の両親を見下しているのだ。確かに私の父は高卒ですが、誇らしい仕事をしてます。笑われることに我慢できず、反論する私に声をかけたのは、おいおい、夏美、何言ってるんだよ。正隆だった。何よって。俺も知らなかったけど、まさか高卒だなんてな。そりゃ父さんたちが笑うのも仕方ないさ。どういうこと？正隆の言葉を継いだのは彼の父だった。夏美さん、私に言わせれば、高卒なんてダメなんだよ。わかるかい？私はもちろんのこと、正隆も大学を出ている。できる人間とは、やはり勉強もできるもんだ。勉強ができない。これはつまり、知識の基本ができないということ。そんな人間が出世できると思うかい？そうですよ。主人と正隆はできる人だからこそ大学を出たんです。その優秀さが認められ、主人は見事に大企業の社長となりました。そして正隆もまた、大学での優秀さがあるからこそ社長になるんです。高卒程度の人間には到底及ばない領域なんですよ。ですが、父は、もういいよ。よくわかった。私たちの言葉にいちいち反論する夏美さんも、やはりレベルが低いようだね。成功してる私たちこそが正しいということなのに、素直に聞けないなんてね。常識がなってない。そんな人間はうちの息子にふさわしくない。え？まったく。どんな娘さんが来るのかと思ってたら、とんだ期待外れだ。ご両親は高卒で自営業？話にならないね。夏美さん、君は正隆の嫁として、不合格。信じられなかった。確かに場違いだとは自分でも思った。けれど、そんな理由で反対されるなんて、しかも不合格？なんじゃいそれは。どんだけ上からよ。私のことを悪く言ってくるだけならまだいい。だが、両親を悪く言われるのは我慢ならなかった。こんなことを言われて、正隆はどう思ってるのだろうか。と、ちらりと横を見れば、ニヤニヤ笑っている信じられない表情の彼が目に入った。正隆？仕方ないな。父さんたちが反対するんじゃどうしようもないや。じゃあ結婚はなしってことで。残念だね、夏美。俺と結婚できなくて。親に反論するでもなく、結婚したいと言ってくれるわけでもなく、私を守ってくれるわけでもない。そんな彼の様子を見た瞬間、私の中にあったものがすべてなくなった。彼への愛情がきれいに消えてなくなったのだ。それを感じた私は無言で立ち上がった。失礼します。その言葉だけを残して、私の背にかけられるのは笑い声だけ。私と親を見下した憎たらしい笑い声だけだった。スタスタと早足で歩いていると後ろから声がかかる。振り返れば正隆だった。何？おい、返せよ。え？婚約指輪。こんなことなら送るんじゃなかった。とんだ無駄金だったぜ。かつて愛し合ってたはずなのに、最後の言葉がこれなんて、最悪だ。私はむしり取るように指輪を外して正隆に投げつけた。私もとんだ無駄だったわ。あなたと過ごした無駄な時間を返してほしい。そう捨ておいて、今度こそ私は屋敷を後にするのだった。腹が立つ。ダンと荒々しく箸をトンカツに突き刺したら、怖いよ、夏美ちゃん。と、ドン引き顔で父が言う。あの腹立たしい彼両親との顔合わせから数日後、私は実家に戻っていた。なぜって今日は本来なら彼と一緒に挨拶に来るはずだったから。彼の両親から言われた言葉をそのまま私の両親に話すことはできなかった。ただ、勉強できない人はダメなんだってさ、とだけ伝えた。それで全てわかるわけでもないだろうに、けれど両親は優しく私の頭を撫でて深くは追求してこなかった。その気持ちが嬉しくて私は泣いた。で、やけ酒とはいかないけれど、気分転換に外食でも、とやってきたのがこのとんかつ屋さんだった。
美味しいものを食べてるのに、ふとした瞬間に思い出す彼一家の言葉と表情にムカムカする。金持ち自慢程度なら可愛いもんだったけど、あの親の態度と、それを許す彼は許せん！もう終わったこと、と割り切り、気持ちも完全に冷めたけれど、怒りはなかなか収まりそうになかった。思い出したら腹が立ってさらにお腹空いたわ。もっと注文していいわよ。失恋は食べて忘れるのが一番なんだから。母の優しい言葉に涙が出そうになる。私はぐいっと乱暴に目元を拭い笑っていった。じゃあ、ヒレカツと、お父さんお酒飲む？ああ、それじゃあ。その時だった。あれ？夏美じゃないか？一生聞きたくもなかった。忘れたい声が耳に届いたのは。正隆？恐る恐る振り返れば、なんと正隆が立っていたのだ。しかも両親を引き連れて。なぜこんなとこで会うの？ここは私の地元なのに。父が生まれ育ち、私が育った場所。こんな場所でなぜ奴らに会うのか。恐ろしい偶然に顔を青くしてると、おや、貧乏人が無理して大丈夫かな？この店はお高いよ。と彼の父がまた失礼なことを言ってきた。相変わらず嫌な言い方をする人だ。夏美、どうしてここに？それは私のセリフよ。ここは私の地元だもの。正隆こそどうして？ああ、俺は父さんがここら辺の出身だから、先祖の墓参りの帰りにこのお店に寄ったんだ。ほらここ、テレビでもよく取り上げられる有名店だろ？なんという嫌な偶然だろう。案の定、彼らからは嫌味のオンパレードだ。夏美、無銭飲食はやめとけよ。俺に振られたからって自暴自棄になるのは良くない。夏美さん、もうお水だけ飲んで退店なさった方がいいですわよ。本当にこのお店お高いですから。夏美さん、お金がなくて困っても、私や息子にたからないでくれよ。貧乏人には一度甘い顔してやるとつけ上がるからね。私は甘やかさないと決めてるんだ。彼らの中では完全にうちが貧乏で支払いができないことになっている。うちは普通だし、ここの支払いくらい私の稼ぎで出せるわ。頭に来るが相手にするだけ無駄というもの。私は無視をすることにした。のだが、不意にツンツンと疲れる。見れば父だった。私の耳元で囁くように、夏美、その人たちは？と聞いてきたので、私も、元婚約者一家、と小声で返した。すると父が、おー、と顎に手を当て、うんうんとうなずき出した。なんだろうと思っていれば、再び小声で、せっかくだから挨拶してもいいかな。と言い出すではないか。なぜに？と思ったが、それ以上に不思議に思ったのは、父の顔がニヤニヤしてるからだ。よくわからないが、その顔は意味深だ。だから私は立ち上がり、彼の父に言った。せっかくですので、父がご挨拶したいそうです。まあいいが、貧乏人が私なんかと話せるのはめったとないだろうからね。いい記念になるんじゃないか？どこまで人を見下せばいいのか。私はイラッとしたが、ポンと父に肩を叩かれ、怒りをどうにか抑えた。ずいと私の前に出る父。見えた父の表情は満面の笑みだった。その表情を同じく不思議そうに見ている彼一家。そんな彼らに向かって笑顔の父は、ご無沙汰です。と言ったのであった。意味がわからずそう返したのは彼一家と私である。母は座ったまま我関せずといった感じでお茶をすすっていた。どういうこと？いぶかしむ私の前で私の父が、いやー、トシヤン、久しぶりだな。と言い、彼の父が、トシヤン？アキヤン？と驚き出した。
そうそう、覚えてたか？お互いすっかり年を取ったからな。一瞬わからなかったよ。いや、俺も、本当に秋やんなのか？ポカンとする私たち。どうやら父と彼父は同級生だったらしいのだ。父は生まれてこの方、この土地を出ることはなかった。だが彼父は、彼祖父が成功したのを機に、中学卒業と同時に出て行ったのだ。まさかの再会。お前、勉強ができない親はダメだと娘の結婚を反対したんだって？夏美さんの親ってお前のことだから。高卒で工場経営ってまさか。そうだよ。お前が笑った高卒の親だよ。何が芸なのだろうか。私も彼も彼母もわけがわからない。そんな私たちにニヤニヤしながら父が説明してくれた。こいつさ、中学の成績最悪だったの。お前何言い出すんだよ。本当のことだろ？お前試験前にしょっちゅう俺のとこに泣きついてきたじゃないか。父のカミングアウトに慌てふためく彼父。だが私の父は止まらない。勉強できない奴はダメだ？そりゃつまりお前はダメだってことだよな。中学の成績ダントツのビリ。高校は名前を書けば受かるってレベルのとこだったよな。そんなことはない。有名な高校だぞ。なんかここ数年トップが頑張って一気にレベルが上がったんだよな。あの高校。だから最近じゃ知られてないが、俺らの世代は知ってるもんさ。あそこの高校行ったら将来がないってな。マジか。私は正隆に彼父の出身高校を教えてもらった。検索したらすぐ出た。一流高校になったのは確かにほんの数年前からで、その前は、うわーおである。うわーお。思わず声出たわ。だが俺は大学出てるんだ。そこが不思議なんだよな。あの高校で頑張ったところで絶対無理だし。そう思ってたら、なんか変な噂聞いたんだけどよ。金に物言わせて裏口とか。そんなわけあるか！もう数十年も前のこと。今更調べてもわからないだろうから真実は闇の中。だが彼父の慌てふためく態度が全てを物語ってる気がした。お父さん、ちなみにお父さんは中学の成績どうだったの？そりゃ常にトップ争いしてたさ。高校もな。知らなかった。父からそんな話聞いたことなかったから。話すようなことでもないだろう。でも、じゃあどうして大学行かなかったの？別に学びたいことがあったわけじゃないからな。それより専門学校で専門的なことを学んで資格取った方が親父の工場で働くのに役立つと思ったんだよ。まあ、独学で今もいろいろ勉強してるけどな。あっけに取られてると、父はポンと彼父の肩を叩いた。でもお前すごいよ。小学生の問題も解けないような頭だったのに、今や会社社長だもんな。頑張ったじゃないか。心底褒めてる感じの父に対し、彼父は。うるさい！慣れ慣れしくするな！俺は成功者なんだ！お前とは違うんだ！と、なんとも情けない遠吠えを残して店を出て行くのだった。慌ててそれを追いかける彼と彼母。嵐のような出来事に私は、なんだったの？とつぶやくことしかできなかった。元婚約者である正隆一家とはそれきり会うこともなく、数年が経ったある日、一本の電話があった。まさかの正隆からである。あの一件の直後、正隆は当時勤めていた会社を辞めて父親が社長を務める会社に入った。いよいよ後継者に向けて動き出したのだと噂されてた彼から何を今更？一体何かと思ったら、なんと会社が倒産したとのこと。聞けば彼父の無茶苦茶すぎる経営方針で経営はガタガタ。有能な部下たちは一気に辞めていき、残ったのは無能な父と息子の正隆、他数名の社員だけ。辞めていった者たちが作った
新たな会社がこれまた優秀で、あっという間に正隆と彼父の会社は傾き、あれよあれよと倒産してしまったそうな。で、今彼らは無職、無一文の生活を余儀なくされてるようだ。なあ、夏美。お前の親父さんのとこの会社が特集されてるの、この前通りがかった本屋の雑誌で見たよ。大成功を収めて潤ってるんだって。そうなのだ。実は私も会社を辞めて、父の工場を手伝っているのだが、父の熱意と向上心はすごくて私も驚いた。他では作れないような珍しい部品と精度の良さが認められ、工場はかなりの規模になった。それでも父は社長の椅子でふんぞり返るようなことはなく、現場で今日も汗水流して働いている。テレビや雑誌の取材もよく来るのだけど、まさかそれを見たなんてね。頼むよ。俺を雇ってくれないか？俺のような優秀な人材、あちこちから欲しいって声がかかってるんだけどさ。昔のよしみで夏美のとこで働いてやってもいいぞ。何を言い出すかと思えば、私は思わず吹き出してしまった。だって知ってるのだから。どうやら正隆は人を見下す態度が相変わらずのようで、どこの会社に面接に行ってもことごとく落とされてるらしい。おそらくどうにも仕事が見つからず、私に泣きついてきたのだろう。だが、そんな態度で雇ってもらえると思うんじゃないわよ。もう十分有能な人たちで潤ってるから結構よ。引く手あまたなら別のとこ行けば？そんな、愛する俺と一緒に仕事できるんだぞ。後悔するぞ。おあいにくさま、私の愛はすでに夫のものです。え？あと、可愛い二人の子供のものです。というわけで、今回はご縁がなかったということで、我が社への入社は見送らせていただきます。いやー、残念だね。かつて言われた残念の言葉を最後に私は電話を切った。なんか電話の向こうでわめいてた気がするけど、聞こえない。このまま電話は着信拒否設定。会社の方にもかかってこないように設定しておいた。その後、彼ら一家がどうなったかは知らない。ただ、名前を聞くことは二度となかった。私はといえば、ご縁があって結婚した旦那様と子供たちに囲まれ、温かい家庭で幸せな日々を送っている。子育てしつつ、父の仕事を手伝い、いろいろ勉強させてもらっている。人生は永遠に勉強。そう胸に刻み、今日も頑張ろうと思う。The Goshugi bag was thrown at me, and only one Goendama rolled out on the cover. It's a celebration. Be happy. It's a good connection for acting. I and the other guests were frozen by his attitude, which was not like that of a business partner's president. Anger boiled up as the president laughed loudly. I can't forgive him. My name is Hishiko. I'm 35 years old. I live with my parents, husband, and son, and we are all doing raku no. When my father was young, he was a promising young man, and after graduating from junior high school, people around him expected him to go to a technical college and become a successful engineer. However, my father didn't want to lose the ranch that his parents, my grandparents, had saved from an accident, so he turned down the job offer from a top company that he was scheduled to work at a year ago and started working as a raku no artist. At that time, my father was a complete amateur when it came to music, so he desperately tried to cram all the knowledge he needed for raku no, and a few years later, when he had somehow managed to establish himself as a raku no artist, he married my mother. Shortly after I was born, my parents started trading the dairy products they made with several companies, and the business gradually got on track. As I grew up, I graduated from an agricultural high school and chose to work as a farmer with my parents. From morning to night, I had no time to rest, taking care of cows, managing them, maintaining equipment, and making dairy products, but I was proud of the job I chose before my parents' farm,
which had been passed down for generations, and above all, I loved my work, so it wasn't hard for me. A while later, I decided to marry my childhood friend, Shingo. My husband welcomed me into our home because he was the second son, and now we have a 5-year-old son. Everyone in our family was healthy and living happily. Then, we got a phone call. At the time, we never expected that this would be the start of such a difficult time. Oh, the president passed away. We were working as usual. My mother took a phone call and we learned that the president of the company we were trading with had taken a break. It was the first company my parents started trading with when they started their farm, and we had been doing business with them for over 30 years. Although it is privately owned, it is a major company that deals with many of the delinquent and stock farms in the area, and is still operating even after expanding its market. Yes. Yes. Of course, I will ask for evidence. We quickly finished the rough work, changed into imitation clothes, and decided to go to see the president, Sue. From my parents' perspective, it was like a colleague who had worked with them for many years had passed away, and they were more depressed than I had ever seen them before. The president really took care of us. Even when we were unable to bring in enough stock due to continued inconveniences on our side, he continued the transaction without a single grin, saying that we could make it a limited sale. I wonder what will happen to the company now that the president has passed away. My father answered my question as if he had remembered something. I'm sure he has a son who studied business management overseas, so I think he will take over. You'll meet him at the cutting floor. I have to say hello to Okayami. I don't know the son's face, but he was on friendly terms with the president's family. I have seen him a few times. He was a kind old man, and when greeting people at some gatherings, he would say, "Thanks to you, the Rakuno family or the farmer, our dinner table is protected." I remember him bowing to us, who were children at the time, saying thank you. When we arrived at the funeral home, the atmosphere was already sad, and 3 rows of people were lined up at the entrance for evidence. He really passed away. When I handed over the high-speed electric cable and lined up in the long hit line, the sadness hit me more realistically. After the evidence, I bowed to the family. His wife had already passed away, so the man standing alone must be his son and the head of the family. I am sorry for the darkness. I glanced at my son and he was looking at the 3 rows of people with a sleepy look in his eyes. Huh? I swallowed the words that were about to come out and left the place. After that, my son basically just stood there with a blank attitude. Dad, that man is your son, isn't he? Isn't that attitude strange for a head of the family? Maybe he's just trying not to show it on the surface because something sad happened. Don't say things based on speculation. My father quietly shook his head at the words I whispered to him. I wonder. I just can't believe it. My courage is over. When the monk left, the son, who is the head of the model, bowed his head surrounded by several people in 3 rows. They were all people who obviously had important contracts with the company. Thank you for taking the time to do this for my father. I'm sure my father is happy. His tone was so rude that I couldn't believe he had been acting like that just a moment ago. My father and mother bowed as they passed by. Thank you for your continued support. Thank you very much for your kind support for a long time. I'm Haruno, who started work in the spring. I'm very grateful. When my father called out to him, his son glared at us and pinched his nose. I thought it smelled like cows. The music on the first floor was good at talking to me, the current president. I don't know what my father did, but from now on I'll make my position clear, so be prepared for that. If you understand, go home quickly.
He spat it out like a spit, and I was astonished by the terrible grass. My father stopped me when I was about to bite. Calm down. What are you trying to do here? The introductions are over, and the greetings are over. Let's go home. Pushed by my father's spirit, I swallowed my complaints. I was angry at how the president changed his attitude depending on who he was with, but if my parents, who had the closest relationship with Senyo, didn't say anything, I shouldn't have said anything. We left the funeral hall with a feeling of unease. As soon as the son became the president, we had a headache about the business. They suddenly asked us to increase the number of items to be delivered, and they looked at us and tried to get us to do something about us. We are a small family-run store, and we can only deliver a set amount, and if we do something wrong, we may not be able to deliver even less. When I gently refused, saying that I couldn't respond to such an unreasonable request, I received a phone call full of nasty comments. If you have a problem, you can terminate the business. There are plenty of other business partners. He just said that we wouldn't be in trouble if one Rakuno family disappeared, and then hung up the phone. When I consulted my father, he said calmly as usual. He has just become the president, so there may be many things he doesn't understand. But it's still rude. Even though we've been doing business since Sendai, are you planning to continue doing business with this company? That's the promise to Sendai. The other party is the second generation, who has studied a lot. I'm sure you'll understand someday, Dad. Of course, there are some things that I can't compromise on, even if they want to, but I could say that we'll increase the delivery of dairy products. It would be even more if they were relying on us after having trouble with other Rakuno families. I just need to work a little harder for the consumers. You guys don't have to worry about it, just keep working as you have been. My father said nonchalantly. And my father started working himself to sleep, and finally fulfilled almost all of the unreasonable requests of the second-generation president. We managed to do it this time, but I can't say for sure we can do it again next time. Our work is heavily influenced by natural factors such as weather and temperature, so there is no guarantee. Please understand that. After confirming the delivery, the second-generation president coldly spat out on my father on the phone. What? What are you saying? A poor man who can do plastic surgery thanks to our company. Who do you think is the only person at the bottom who can make money because he has no brain other than taking care of us? It seems that you have a lot of misconceptions. What is it, you? It's thanks to you that you can do plastic surgery. And yet you're eating up my time as the president with such trivial requirements. We've been friends for a long time, so I'll forgive you this time. It won't happen again. My father sighed deeply as he hung up the phone with a bang. There was not a single word of gratitude. I wonder if this person is really the son of that president. It's true that our products became recognized and plastic surgery became stable as a result of our dealings with this company. But that was just the start. I knew very well that my parents continued to research and improve after that and got the life they have now. The other person was completely taken in by my father's kind and mature attitude. We all realized this and gradually began to feel resentment towards the second-generation president. A year later, my father reached his 60th birthday, and we decided to invite those who had taken care of him to celebrate. Many of them are farmers. My father has been working in the first race in this area for 40 years, and he is so well known that no one knows him, and many people have reached out to him to celebrate. So I asked a friend of mine who runs a restaurant to rent a place and hold a party there. Since many of the participants were producers, each of them brought their own agricultural and storage products that they were proud of, and we decided to enjoy a meal with dishes made from those ingredients. We decided to contact people who have been friends with us for a long time, other than the producers, to congratulate them on their 60th birthday.
Information travels quickly in the countryside. It would be a hassle to be asked why we didn't contact them later, so we decided to send a chest to open the relationship to the second-generation president. Well, that's the president. I don't think they'll come all the way to celebrate my father. The other guests were all people I had a good relationship with. I had no doubt that it would be a wonderful celebration. On the day of the celebration, the restaurant table was lined with delicious food made with local ingredients, and many people congratulated my father on his 60th birthday and flowers arrived. My father's friends, fellow producers, and people from shops that handle our milk were there. This venue, which is also a restaurant that directly delivers our milk. The people my father has been acquainted with for many years went beyond just work relationships and came to celebrate my father, and the laughter was unbearable at the venue. The atmosphere of the party was about to end. For some reason, the second-generation president of Kudan showed up. There was already no one at the reception desk, so my husband came to handle it. Thank you for coming to celebrate my father-in-law. The second-generation president, grinning with red face at my husband's words, said that it was a pretty impressive venue for a poor man, and my husband burped loudly. Judging from the way he walked while performing the dance, he must have been drinking somewhere and was quite drunk. I didn't drink enough. I thought cheap alcohol would be okay sometimes, so I came all the way here. You should be grateful. It's a horrible thing to say, but it's a great party. We held back and tried to get them to go home quickly without provoking them. The second-generation president snorted because we kept quiet, and walked over to my father, who was sitting on the altar with blood on his legs. It's nothing special. It's just the number of people. It's impressive. Looking at the food lined up, the second-generation president said with a bored look. It's true that there are only leftovers here, but that's not the kind of thing you can say. The producers who provided the ingredients snorted with displeasure. The second-generation president drank whatever alcohol was lined up as free drinks and snorted. It's cheap alcohol. It doesn't compare to the one I usually drink from Mr. France. Several farmers who run vineyards were obviously annoyed. Of course, the alcohol lined up this time was all handmade wine that the farmers were proud of. Doesn't the second-generation president know that all the things he just complained about were made by the customers here with love and that they were like their own children? When the second-generation president came in front of my father, he pushed aside the many gifts lined up on the table. And the next moment, he sat down roughly on them. The beautiful broadcaster broke under the second-generation president's buttocks and made a crunching sound. He could see that the surroundings were looking at him for his sulky attitude at the celebration. Thank you for taking the trouble to come here. But could you please refrain from sitting there? There are plenty of other chairs. The second-generation president was shocked by my father's calm words and took out a gift envelope with a Mizuhiki print from his chest pocket, saying, "I brought you a gift on purpose. You should be grateful. How dare you say something like that? Here, take it, quote," he said, grinning, and threw the gift envelope at my father's face. A small scream came from nowhere. After a silence like a water drop, something rolled off the goshugi bag that had hit my father's face, and there was a sound of it hitting the table with a clink. I couldn't help but speak out at the sound that shouldn't come from the goshugi bag. I looked down at the table and there was a dull, shiny 5-yen coin. What is this? Seeing us at a loss for words, the second-generation president chuckled loudly as if he couldn't hold back. It's a celebration. Be happy. It's a good opportunity for acting. Generally, parties like this are a luxury for poor people who are constantly in the red. Shame on you. Shame on you. The second-generation president said this and began laughing loudly, as if he found something funny.
The venue was frozen in a single moment from the fun atmosphere that had been there until now. President, I'm sorry to say this, but many of the customers here are in the same position as me, working in the farming, agriculture, and storage industries. In fact, I think there are many people who do business with the second-generation president, but do you call them poor? The second-generation president looked around and grinned at my father, who had picked up the raffle and quietly passed by. Who do you think I am? I studied business management overseas and know the current state of agriculture. Producers like you are all poor people who are constantly in the red. In fact, many of them are forced to go out of business every year. You guys who have no money and no brains except to work covered in dirt and mud can't survive without people like me who can make effective use of what we make. Although he didn't answer my father's question clearly, I knew all too well that he looked down on our work, and anger began to bubble up. This person came all the way to look down on my father, even though it was a special celebration. I can't forgive him. Is that so? I understand. I couldn't imagine it when I was in Sendai, but you thought of us producers, your trading partners, in that way. I wanted to work hard on the 2-carat leg for the sake of the producers, sales companies, and consumers, but it seems difficult. My father said with a smile, but his eyes were not smiling at all. It was the face of my father when I saw him for the first time in a long time when he was really angry. 2-carat leg? Do you guys think you are in the same position as me, the president? Don't make me laugh. You guys just make what I tell you and deliver it. I wonder what it was about Senyo that made you like this. Please apologize again for your attitude. I will regret it, Simona. The second-generation president was furious at my father's words. He threw the glass he was holding on the floor. With a cracking sound, glass fragments weighted inside. I am the one who is unpleasant. What can a lowlife like you do? It's too late for you to regret it. The second-generation president spat out, pushed aside the people, and quickly left. As soon as the door closed in front of him, complaints against the second-generation president started flying out of nowhere. What's with him? He's so unreasonable. Don't mess with him and treat him like that. The ripples had been building up until now. The resentment towards the second president exploded right there. And the actions of the second president who ruined the anniversary party spread quickly by word of mouth to people who weren't there and people who had no connection with the second president until then. It was a sudden drop in the peaceful countryside. There are few people who don't bite. If you think you can do business as usual after doing all that, you're very wrong. That guy was too arrogant about the president's chair and underestimated us producers. You should understand the horror of what happened to us. A while later, the second president called us. Hey, what do you mean, you destroyed the documents for continued business? It means exactly what it says. We will stop doing business with your company from this year. That can't be tolerated. What are you talking about? The contract has expired. It's not our fault. Shut up. You're a poor man with no hope of making money without me. You look down on me so much, and then panic when I was no longer your business partner. That's just the way the country is. My father sighed softly and spoke calmly into the phone. I guess you misunderstood me after all. What? I was going to tell you before. We earn 5 million yen a year per person, so we're not poor. That voice was taken so that I could hear it even through the speaker. We're a family business, so we don't have to pay labor costs, and in addition to doing business with Ansha, we also sell our own brand on the internet and directly sell it. Don't be arrogant. I'm not arrogant. It's the truth. Thanks to you, we've been able to make a profit for the past few years.
And that was also thanks to my company. I won't care if you get into trouble later. While my father responded calmly, the second generation abruptly hung up the phone, leaving behind a few lines. Bonbon must be really troubled. My father's shoulders are relieved. After that party, my father started calling him Bonbon instead of the second generation. Dad, are you sure you're okay with this, since you were good friends with the president of Sendai? My father smiled when I asked him. His face looked a little worn. I've already made up my mind. Sendai was a great person as a president. I could see his unwavering determination in his words, and I decided not to say anything more. Within a few days, the phone rang again. Hey, what did you do? My father answered calmly as usual to the desperate voice I'd never heard before. I didn't do anything though. Don't lie. Then why did this happen? I can picture the second generation president holding his head. It's true that my father didn't do anything, but it was my father who was the reason the second generation president was pushed to this point. Because my father was the catalyst that most of the fallen families who had gathered in Seiki made deals with the second generation president. My father declared that he would stop doing business with the second generation president. It would have been one thing if it had been just him, but his pride would not allow him to keep quiet after all these friends were looked down upon and even their own products were made to look stupid. Many farmers who were there at the river cut agreed with my father's idea. No matter how big a company is, it cannot exist as a company without products. If you refuse a contract with a big company like us, you will all be forced to go out of business. The second generation president spoke words that sounded like a curse. But my father said without moving a step. Thank you for your consideration. But there is no need to worry. Well, those who declined the Autosha deal banded together and launched a website where we producers can sell our products directly. It is a website where you can buy local specialties in one place, from dairy products to vegetable soba and sweets. What? Yes, as soon as my father heard that most of the producers were going to stop trading, he immediately developed a unique brand based on the specialty of each producer, raised funds for crowdfunding, and started a website where consumers could purchase products directly from the producers. Of course, online sales can be used as advertising, and while they can sell products with side dishes at low prices, they can also sell first-class products directly to restaurants and cafes. To be honest, since there is no middleman, the profit margin is higher than dealing with the second-generation president. Since he went crazy at my celebration, many people supported me at the time of crowdfunding. My father said this with a smile. Perhaps he was originally thinking about the time when the second-generation president's attitude did not change after that beautiful night. Otherwise, he would not have been able to unite the producer community and successfully brand it in just a few months after the Seiki party. It was not just for show that he was called a _shusai by those around him when he was young. Has he finally realized the horror of the second-generation president began to mumble and make excuses. Damn. I never thought it would come to this. I was just a little drunk then. If it's the first celebration's Toishi, it must be the one called Brecco. I'm stunned by the words of the second-generation president who has no remorse or anything. If alcohol causes bad habits, then such people shouldn't drink in public. And to drink first means that your reason is gone and your true nature is revealed. We have heard your true feelings. We can't work with people who look down on us. I can't help but nod in agreement to my father's words. And even if he wasn't drunk, the president looked down on us. Sendai asked me to support his son when he took over, but I was convinced that if I continued to trade anymore, I would end up passing on a negative relationship to my daughters. It's true that if we had continued to trade lazily,
This relationship might have been passed down to our table after my parents retired. I feel dazzled by my father's back, who prioritized protecting our family over the present. And wait. I'll do business with you as you wish. President, you still don't understand. Business is a great thing. Please. From now on, please do business with people you consider to be equals. I don't know what they make as producers, but my father said that and hung up the phone without waiting for the second generation's reply. Then he turned to me and smiled. This is the end of my relationship with Bonbon. I'm sorry for bothering you. I was finally able to feel at ease when I saw my father's old-fashioned smile for the first time in a long time. A few years later, the company run by the second-generation president went bankrupt. In the end, it seems that his attitude of looking down on the producers had not changed, and he was unable to find new contracts, and customers stopped coming after hearing rumors about his usual parties, so sales plummeted. He seems to have lost everything for his company, rolling down a hill. When he noticed, the second-generation president's company sign had been removed and it had become a rental property. I wonder where he is and what he's doing now. I heard a rumor that someone very similar to the second-generation president was working at a convenience store far away. Apparently, he was scolded by a store employee 10 years younger than him for his bad attitude towards customers. I think that unless the second generation changes his personality, he will cause trouble wherever he goes. We are still working as the Rakuno family. My father is as capable as ever, and recently we started a fresh butter making experience. It is a service that allows customers to experience making butter with milk they squeeze themselves. This is relatively cheap and easy, and customers can take it home as a souvenir, so it is quite popular and reservations fill up quickly. Online sales are also going well, and it is busy every day, but my father continues to work as usual with a calm face. Even if my parents retire from the Rakuno family someday, I intend to continue this work. This work is hard and busy, and I can't say that it will necessarily make me rich, but I am encouraged every day by the words of customers who say that the milk and dairy products we make are delicious and the words of customers who come to buy them again and again. And I want to leave the path that my father opened for us for our children, like a tree growing branches. Today I received a nice phone call. Are you looking for a part-time job during the summer vacation? The high school students who came to experience No became interested in No and wanted to work part-time. The answer is of course yes. They are reliable future No performers. First, you should learn from your mother's cooking. My husband said this as he threw the food I had made into the sink. Shito, who had been suddenly nominated, gave a wry smile, looking troubled. Should I really learn from Shito's cooking? Well, even if I were asked, I wouldn't learn from Shito. Of course, my husband doesn't know the reason. But Shito must know better than anyone. I'm looking forward to the day when I find out everything. Oh, my name is Kanako. I grew up in a single-parent household, and I'm 48 years old. I've loved cooking since I was a child. The reason is simple. I loved seeing my mother's happy face. I'm currently using this hobby to run a small restaurant. Back then, the smiles of my family were my joy, but now the smiles of the regular customers who come to the restaurant are like my home in life. However, there was a time when I didn't want to cook anymore. That was when I was still in my 30s. It was our second year of marriage. A certain change appeared in my husband's beliefs. I really hate this.
Saying this, my husband took out only the green peppers from the food I had made and put them on a small plate. He used to eat them, didn't he? What's wrong? I was just being considerate of you since we just got married. I actually didn't like them to begin with, and I've been forcing myself to eat them for so long that I'm starting to hate watching him. I watched my husband avoid the green peppers, thinking he was a child, when he handed me a plate with only the green peppers on it. Yes. I can't eat them, and it would be a waste to throw them away. You're not a child, so you should get over your picky eating habits. If you've been forcing yourself to eat them for this long and still don't like them, you won't get better. I thought my husband had a point, but I didn't want to argue, so I took the green peppers from the small plate. While silently eating the green peppers, I called out to my roommate, "Go get Mom." Of course, I was hoping he would, but this child was always discolored. I thought he had gotten over his picky eating habits, but if that's not the case, then there's no point. He won't get better. Tome said, "That's fine," and looked at her husband with a smile. Her husband also thought that only his mother could understand him properly. Seeing this mother-in-law relationship, I secretly thought that my mother-in-law, who was lenient with my husband, was also responsible for my husband's inability to change his likes and dislikes. My husband is by no means a man who loves his mother-in-law, but he had a bad habit of conveniently indulging himself because his mother-in-law spoiled him. No matter what I said, my mother-in-law took my husband's side, so my husband's selfishness grew stronger day by day. Before I knew it, he wouldn't touch vegetables at all. But he would eat French fries. He would even eat them with ketchup. French fries and ketchup are both made from vegetables, but when I pointed that out to him because it was frustrating, he said he would eat something that tastes good. That's what I heard, he's just a child. In the end, he'll eat whatever he likes, but if I decided the menu to suit my husband's childish tastes, my mother-in-law and I would end up being unhealthy. As I racked my brains over what to do, the problem gradually began to grow. You've gained weight recently, haven't you? My husband replies to my question with a nonchalant look on his face. No, you have. You've gone up 2 dress sizes in 6 months. I've bought 2 suits and changed them before storing them. It's unreasonable to say you haven't. I'm middle-aged too. No, it's because of your diet. You should eat some vegetables. You only eat meat. You don't really want to eat fish either. Give me a break. I work hard at my tough job every day, so let me eat what I want. Hey, Mom. You should go and help Kanako too. My husband cries and asks his mother-in-law for help. My mother-in-law is the same. It's not good to push yourself too hard. And so on, she agrees with my husband. Mom, are you okay with your cute son getting so fat that he rolls over faster than he walks, like a department store of unhealthy things? I'm going for the truth. My husband laughed awkwardly at my words but said nothing. It was either that I just let it slide or that he just ignored me. Either way, he didn't seem to want to stop supporting my husband. I thought that spoiling him wasn't necessarily good for him, but I kept quiet because it was pointless to say anything. That said, I had no choice but to make him lose weight. If things continued like this, he would really get sick. In fact, he sometimes stops breathing while he's sleeping, so I think he has something called sleep apnea. I told him to go to the hospital, but he didn't, so I haven't confirmed whether it's really that disease, but there's no doubt that his neck is too fat and his range of motion is limited. Even though he's a grown man who changes jobs like a child and still asks his parents for help, he's still my precious husband.
No matter how much he complains, I started to make adjustments to his meals, telling him that if I didn't feed him vegetables, he would definitely lose weight. But why would I put vegetables in him when he said no? My husband refused to eat the food I made. He said he had to eat at least some vegetables. The last time I had a health checkup, the results were all bad and I had to have another test. That was a mistake. What are you talking about? I wasn't just told to review my lifestyle habits. Look, I chopped the vegetables up nice and small, so you should eat some. No way. I would never eat grass. Vegetables are not grass. No matter what I say, my husband just turns his back on me and says he won't eat them no matter what. Even so, I went to great lengths to carefully chop the vegetables for my husband's dinner, and I tried to make them into a paste or sauce so that they didn't taste like vegetables. I even used a recipe for children. But he still refused to eat them and started throwing a tantrum as if he was about to step on a time bomb. He's like a child. This went on for several days, but I kept adding vegetables to my husband's cooking, not wanting to be outdone. I didn't want to give them to him because he didn't want to eat them. I figured he'd never eat vegetables if I kept saying that. But things just kept getting worse. I can't eat your cooking anymore. I'll have Mom make dinner from now on. My husband slammed the table as he said that. It had been a week since I started serving vegetables for dinner. It might have been his limit to continue looking at vegetables any longer. When my husband suddenly asked me to do something, I honestly said, "No, I don't want to." My husband begged Shito not to say that, but my mother-in-law firmly refused to accept my husband's request, saying she didn't want to cook anymore. It was an unusual reaction for Shito, who usually spoils her husband. "Aren't you going to bother your mother anymore?" My husband shouted at my words, asking whose fault it was. "It's because you keep serving bad food that you're causing trouble for your mother. It's not because you don't eat vegetables. Or is it because you're unhealthy and want to eat early? I won't live such a foolish life. That's not the issue. Don't you think it's terrible that you keep serving bad food that your husband can't eat when he comes home tired? You're a terrible wife. If I thought about you and me, I would serve minerals. If I had served minerals, you wouldn't have gotten fat. I'm not fat. Most fat people are like that. Be aware of your width." My words must have made my husband angry, as he lowered his head slightly and glared at me with his sharp eyes exposed. I was wrong to choose a wife like this. Even I was angry at my husband for grilling the meat so small. I had been spending more time than usual cooking for him, so you didn't have to say that. I understand. I won't worry about your health anymore, and I won't serve you any vegetables. My words, which were so jarring, made my husband take offense at what he said, asking what I meant. He realized that I was a truly unlovable wife, but I didn't think anything of it anymore. I felt empty, thinking that my concern for him hadn't reached him at all. The day after that big fight. When it was time for dinner, my husband had gone out somewhere. I was having dinner with my wife, thinking that he didn't need to go out for dinner, when he returned with a convenience store bag hanging from his right hand. He rummages through the bag and takes out the nuggets and frankfurters he must have bought at the cash register. "I don't need food because I'm going to eat these today." My eyes widen at my husband's words. "Then you should have told me before I cooked.
I went to the trouble of cooking. It's your fault for always making bad food. I can't trust the food you make anymore, so I'll buy my own food. Oh, really? Do whatever you want. Bad food. He says it's bad food, but I'm angry because I think it's just discolored, but I know it's no use telling my husband anything. Oh, I can't take it anymore. Since then, my husband has been coming home with dinner as promised. However, the menu is pretty much the same. And that's to be expected. Even the side dishes from convenience stores and supermarkets contain vegetables. There are some that I avoid, but there are also things like hamburgers and dumplings that have chopped vegetables in the food itself. That's why there are actually very few things my husband can eat that are sold in stores. Homemade food is probably the best option for a discolored person like my husband. That's probably why I told my mother-in-law that I wanted her to cook, but she hated it, and my husband gradually got tired of buying his own meals, and he would occasionally look at our dinners with envy. Looking back, I think I should have given in and said, "I'm sorry. It was my fault." I was probably waiting for her to say, "Please try my cooking if you like." But there was no way she would say such kind words, and in fact, I was waiting for my husband to apologize. My feelings must have been conveyed to my husband. Having given up on the idea of my home cooking, my husband started to put a lot of mayonnaise and sauces on the ingredients he bought. It changed the taste. It might not have been a problem if he only used a little, but the amount of condiments he used increased day by day, and it looked like the plate was mainly made of condiments with fried chicken on the side. Even my mother-in-law started to worry that my husband was eating too much salt. What was the basis for this habit? "I'm healthy, so I'll be fine," my husband said. "But if I get high blood pressure or something, it'll be terrible. If that happens, it'll be your wife's fault for not cooking. It's because you've been harassing me by constantly serving me bad food that I'm in this mess." "Oh, didn't you say you'd buy your own food from now on?" "Don't blame me. You're really not cute. You can get a divorce." My husband, who was shocked by my words, raised his voice and glared at me. "It's fine with me. Even if we get a divorce. Yeah, let's get a divorce. I thought I would forgive you if you apologized honestly. You should reflect on your bad cooking." "My cooking isn't bad, and I put vegetables in it for you. There's no reason for me to reflect on it. You should reflect on your self-centered personality. HMPH, don't you know? Even my mother says your cooking is bad. You should learn from my mother's cooking." Saying that, my husband picked up the plate of food that my mother-in-law and I had been eating and threw it into the sink. He didn't eat it himself, so there was no need to throw away our food. "Shut up, this is a good opportunity for you to reflect on your actions. I'll throw it all away. You even made my mother eat such disgusting food." My husband was completely furious and said, "If this is your lesson, you should reflect on your actions properly," and left. "Why are you talking about whether or not I should reflect on my actions? That's impossible. It all started with me eating so freely that it was damaging to my health." Of course, it might have been a nuisance for my husband to do all this without being asked because he was worried about me, but even so, it was too much to just throw away food that he wasn't going to eat. If that's what you want, then I have my own ideas. The next day, my husband had somehow returned home and was waking up in the living room instead of the bedroom where I was. He went to work without saying a word, and dinner time arrived awkwardly.
I spoke to my husband for the first time in a day as he opened a convenience store meal with practiced movements. Your dinner tonight is Mom's home cooking. She made it just for you because you were being so noisy. Huh? Then his eyes suddenly lit up. Then he said, if that's the case, hurry up and go. Then he regretted not buying anything at the convenience store. The moody aura he had been exuding until now had completely disappeared, and he was in a good mood. It seemed that someone else's cooking was much tastier. Quote, "It might not be very tasty," said my mother-in-law as she brought out some freshly fried chicken from the kitchen. Wow, that brings back memories. This indescribable, fragrant brown appearance. It reminds me of Mom's fried chicken. Saying this, my husband immediately started munching on the dark-colored fried chicken. My mother-in-law laughed awkwardly at his behavior. Home cooking really is the best. My wife's home cooking was out of the question though. It's delicious. My husband, who says it's delicious but criticizes my meal, eats his mother-in-law's fried chicken with lots of ketchup. He puts so much on it that it's hard to tell whether the fried chicken or the ketchup is the main ingredient, but he's satisfied. Oh dear. Does he really know how my mother-in-law's cooking tastes? In the end, my husband ate a lot of the fried chicken that Shoop made that day, and went back to sleep in the living room because he didn't want to sleep in the same bedroom as me. The next morning, I was woken up by a loud noise echoing from the living room. When I went to see what was going on, I found my husband clutching his stomach and thrashing around. What's wrong? I feel sick. I need medicine no matter what position I'm in. My husband protested, clinging to a nearby table to get medicine. Apparently, he stumbled and fell down because he couldn't stand up properly, causing everything on the table to fall over and causing the noise from earlier to echo. What are you talking about? We need an ambulance instead of medicine. My mother-in-law hurriedly answered the phone. But my husband said no. He kept whining that he didn't need to go to the hospital. What are you talking about now? Mom, call an ambulance. My mother-in-law nodded at my words and called an ambulance. My husband seemed to really hate going to the hospital, and glared at me for a while as I made the final decision. By this time, he had lost his composure and was taken to a nearby hospital in an ambulance, half unconscious. It was reflux. Hasn't he had stomach problems before? It doesn't suddenly get this bad. My husband was at a loss for words from the doctor. After several days of tests and hospitalization, my husband was diagnosed with reflux and diabetes, and he also had kidney problems. Both of these would improve with medical treatment and a review of his lifestyle, but he's a full year old and his body is a little healthier. The doctor gave him a stern look, saying that he had been living too much of a spoiled life. Incidentally, all of the illnesses that were found were apparently caused by obesity and diet. I could only think of things that made sense, so I was convinced that my mother-in-law and I must have had them too. My husband was the only one who kept complaining, but there's no way they could have found so many illnesses all at once. You lied to me about your medical checkup results. My husband fell silent at my words. His eyes seemed to be still, and he sighed deeply before quietly looking away from him. Needless to say, my husband was somewhat shocked by his behavior. It's fine, it can be cured with medicine. The doctor smiled wryly at my husband's words. If you can properly review your lifestyle, medicine will cure you, but if you continue to live the same lifestyle while taking medicine, it will never go away. All diseases are difficult to cure once they develop. Well, I'm a man who can do it if I try. I can fix it properly. If you keep being picky about food and drink like you are now,
you probably won't be able to cure any disease. When I said that, the doctor nodded and said, "That's true." Oh, in my case, I think I was born with bad numbers. Even if I fix my pickiness, I won't buy anything. What kind of excuse is that? As I was completely dumbfounded by my husband's words, my mother-in-law said this. It's my fault that my numbers are bad. Huh? My husband's eyes widened at his mother-in-law's words. I couldn't help but laugh when I realized that she was telling me this now, knowing everything. I didn't tell you though. My family, including me, my late father, and my older sister who got married, all have high blood pressure. Huh? Why? You must have been diagnosed with high blood pressure since you were young, too, right? My husband fell silent at my mother-in-law's question. He looked like a dried fish. My father and I were both from the countryside in Tohoku, and we loved everyday things and foods. We cooked rich dishes without worrying about our health, but one day my older sister, who had just become a university student, was diagnosed with high blood pressure. You're kidding me? My husband exclaimed in surprise at his mother-in-law's words as a university student. Well, she started cooking her own meals after that, and she seems to be much better now. That's why I asked Kanako before you got married. What? I asked her to make meals that were low in salt and healthy. That's right. I didn't know anything about my husband's strange behavior, but I had heard from the marriage counselor that there was a possibility of high blood pressure due to our household finances. On top of that, we decided to live together, and she asked if she could leave all the cooking to me since she could only make strong flavored dishes. Apparently, my mother-in-law's sense of taste has become distorted due to eating too many strong flavored foods for many years. Because she had been living like that for too long, she no longer found even the slightest change in flavor to be tasty, and she had lost the ability to cook because she had lost her sense of what a correct, average taste was. At first, she thought my cooking was terrible and could not be helped. My husband said so. It must have been around that time that my mother also said my cooking was bad. It seems that she had been saying a lot of bad things about me, probably due to the stress of not being able to eat good food, so at the time I felt like she shouldn't complain since I was the one making the food. At one point, our relationship as a bride-to-be had deteriorated a little, but recently, her blood pressure has gone down, and since she thanked me and said it was all thanks to Kanako, those stubborn feelings have greatly diminished. Shithome seems to feel the same way, and I feel like the atmosphere between us has improved since before. I feel better thanks to Kanako, but you're so selfish, and you deserve it. My husband was groaning at his mother-in-law's words. He was crying and asking what was wrong with eating whatever he wanted. Are you going to keep living like this? I don't think you'll live long. My husband pretended not to care about my words, but his shoulders were shaking. He seemed to want to be patient. I see. But starting today, I think you'll have to stop eating whatever you want and living like that. I said this with a smile to my husband. My husband asked me why, with blank eyes, like a child. It seems like your kidneys are in pretty bad shape. Look at this X-ray of yours. There's a lot of water all the way up to your lungs. Did you have trouble walking? You'll have to be hospitalized. My husband's eyes widened at the doctor's words and he asked who was talking. No, it was you. He didn't seem to accept the doctor's words and was surprised, saying, "Stop joking around," but he seemed to realize the seriousness of the situation. His face was straight.
In the end, it was decided that my husband would be hospitalized for about 2.5 months. After that, he is scheduled to receive regular outpatient treatment. If it had only been kidney treatment, he could have been hospitalized for about a month while making an appointment. However, in my husband's case, it was thought that he would also need treatment for other illnesses and to adjust his lifestyle, so a long-term hospitalization plan was deliberately made. My husband is frustrated that he has to be hospitalized. The hospital food will probably have lots of vegetables, so don't be so picky. I think I was just told that ingredients that cause allergies will be cut out. I'll have them cut out. If the menu consists of onion miso soup and stews, you won't have anything to eat, is that okay? All you'll be left with is food. Oh, why don't you bring something? You're being so picky when you're also restricting protein in your meals? Besides, why do I have to bring your food? You'd bring it anyway. Huh? We look at each other with expressions that make us wonder what you're talking about. No, I told you during that big fight that we wanted a divorce. What, are you serious? I just stayed at that house because I didn't have time to talk to you, and I've already packed my things. Wait. I'm going to be hospitalized now. Are you going to abandon me here? Abandoning me is an exaggeration. If I'm hospitalized, I'll have to change my clothes and stuff. Are you going to leave me to mom alone? It's your fault that I ended up in hospital, isn't it? Unlike normal illnesses that come with this, in your case, you got sick because you did whatever you wanted. Don't talk like a tragic heroine. My husband is speechless when I tell him about the nature of things. How many times have I seen that dejected face today? Well, I don't think it's a pity. You should be grateful that you were diagnosed with the disease here. It could have gotten worse and you could have died. My husband laughed at my advice and said, "That's an exaggeration." No, I'm not exaggerating. You were told that too. There was water in your lungs. I never imagined that he himself would have mistaken his shortness of breath for being overweight. Ah, stop being so noisy. It can't be helped since he didn't think he was sick. But apparently if he hadn't noticed it late, it would have affected his heart. It wouldn't have been strange if he had died of cerebral insufficiency or something. Huh? My husband's voice got louder. His eyes were wide open in surprise. Apparently, the risk of dying is low since you can usually notice it yourself, but you're insensitive to your own body, so you should take a closer look at yourself. Realizing the seriousness of the situation, my husband's face turned pale, but it doesn't concern me anymore. Well then, the divorce procedures will probably start after you retire, but I'll leave it at that. Are you serious? What are you going to do now that you've divorced? I can handle it. Unlike you, I can manage myself properly. My husband glared at me for a moment with hatred at my sarcastic smile, but he quickly put his head in his hands and buried it in his hands, trying to figure out what to do next. Needless to say, I quickly left the hospital after learning of the situation. After that, I had further discussions with my husband who had retired, and we successfully divorced, but it seems that my husband had ignored the dietary restrictions and eaten whatever he wanted while he was in the hospital. When he asked his mother-in-law for food, she wouldn't give it to him, but when he said he wanted water, she would give him money, and he used that money to buy snacks and juice at the hospital shop. Naturally, his health did not improve, and his hospital stay was extended significantly longer than expected, and it was extremely difficult with re-examinations and capacity changes. After he was discharged, he was treated as an outpatient as planned, but his lifestyle habits deteriorated in an instant.
The reflux that had been almost detected while he was in the hospital recurred. Before we knew it, it had gotten worse and worse, and he was almost always going to work. So he was supposed to be given school lunches again, but since my husband had used up all of the company's designated lunch period while he was in the hospital, they could no longer treat it as school lunches. He had also used up all of his paid leave, so it was a long wait, even if it was for a short time. In the end, my husband was gently encouraged by the company to resign, and he lost his job. This incident seemed to have made my husband reconsider his health management, and he apologized to me, asking me to get back together and protect his health, but I declined. Because if he got better, he would definitely fall back into his bad habits. Well, my husband's health never improved. Strictly speaking, when he thought something was wrong, his lifestyle worsened, his illness worsened, and he would reflect on it and reconsider his lifestyle. At first, he complained, but he seemed to have reached a point of resignation, thinking that maybe eating what you like is part of life. Well, it's one thing if it's a child, but it's hard to change the selfishness of adults. I guess that's the natural outcome. Meanwhile, after my divorce, I started working as a cook at a local restaurant. In fact, I had been a cook at weddings before I got married. I've loved cooking since I was a child, so you could say it was a career change. The only downside to being a cook is that you don't get to see the happy faces of your customers. I like seeing people eating delicious food, so I've always wondered if this job was really right for me. So, a year before turning 40, I decided to take action. I used the money I had saved up over the years to open a small restaurant. You might think, oh, it's like a typical story where I make a killing and I'm happy every day. Well, with the rise in prices, it's a down-to-earth restaurant that doesn't set prices that would make a killing, so my standard of living hasn't really improved that much. But you're right about being happy every day. At Korea, I can see the expressions on the customers' faces as they eat, and the regulars who come every day are like family to me. I got divorced and am now single, but since I opened the restaurant, I don't feel lonely at all. Because it's lively every day when I open the restaurant. Since the restaurant is in a residential area, families come too. Recently, a regular customer who I'm close to had a child, and I dote on the child as if he were my own. Of course, the other regulars dote on the children who come to the restaurant as if they were their own family or relatives, and the atmosphere is such that everyone in the community can come together. That's the kind of warmth that exists in this restaurant. A long life. I want to care not only about my own health but also about the health of my customers, so that we can all live happily every day. That is my current goal.「こんな狭苦しい家はすぐにこの双子に壊されてしまうかもな。」そうね。こんなに年季の入ったアパートですもの。発達に問題を抱える双子にかかれば一日も持たないでしょうね。高笑いをしながら乱暴にアパートの部屋の扉を閉めて出ていく弟の義両親。だけど、私は彼らが今日のことを後悔することを確信していた。それに、私たち三人は必ず幸せになることもね。私はまなみ。仕事に生きる30歳。中学を卒業する直前に両親が事故で亡くなり、私は進学をせずに就職する道を選んだ。というのも、私には一つ年下の弟がいて、その弟の進学費用に両親が残したお金をすべて使いたいと思ったから。
弟は未だにそのことを感謝してくれている。私は職場の人に恵まれて、仕事もあっていて、楽しい社会人生活を送っているんだから気にしなくていいのに。弟は昔から勉強ができたから進学して一流の商社に就職した。そこで出会った素敵な女性と結婚。双子の女の子を授かり幸せに暮らしていた。国内とはいえ飛行機を使う距離に住んでいるから頻繁に会うことはできない。だけど弟もそのお嫁さんも電話やメールで頻繁に連絡してくれて、弟家族の幸せが私の幸せになっているところはあった。それなのに。弟たちが？私がいつものように仕事を終えて、プライベートの携帯を見ると大量に入っていた着信。その番号にかけ直して聞かされたのは弟夫婦の訃報だった。弟夫婦は両親と同じく事故でこの世を去ったと言われたけれど、にわかには信じられない。そんな。目の前が真っ暗になった私は、職場の人に助けてもらいながら、なんとか弟が暮らす町までの飛行機を取った。到着して、目の前の現実が信じられないまま、お通夜と告別式を済ませた。弟の奥さんのご両親、つまり弟の義両親は、弟夫婦の住んでいたところから車で30分の距離に住んでいる。そのため、義両親が幼い姪っ子2人の面倒を積極的に買って出てくれた。今後も2人の面倒を見たいという。私は少し残念に思いながらも、幼い姪っ子たちのことを考えると、その方がいいのかもしれないと納得しようとした。それじゃあ、私は仕事もあるのでこれで。もし、姪っ子たちの面倒を見てよければ、こちらに連絡をください。住所と電話番号です。いいのよ。私たちにとっては可愛い孫だもの。連絡なんてすることはないから。弟の義両親は、手続き関係をすべて終わらせて、最後に双子の姪っ子たちに会いたいと尋ねた私の目の前で、ピシャリとドアを閉めた。姪っ子たちも、両親を亡くして不安定なはず。誰かと会って話をするのも負担かもしれない。そんなことを考えて、義両親の冷たい態度を忘れようとした。けれど、その1ヶ月後。ちょっと、まなみさん、いるかしら？休みの日に突然、私のアパートのインターホンが激しく鳴らされ、出てみると鬼のような形相の義両親がいた。それぞれが姪っ子の手を引いている。突然どうしたんですか？今日は飛行機でこちらまで？驚いて尋ねる私を押しのけるように、義両親は姪っ子と共に私の部屋に上がり込んだ。飛行機で来たんだよ。わざわざ。本当に大変だった。義父は相当怒った様子だ。そんな大変な思いをしてまで何を？この2人をまなみさんに引き渡しに。義母は厳しい顔で双子を睨んだ。驚く私をよそに、私の部屋のテーブルを勝手に囲み出す義両親。私が出したお茶を夫婦揃って飲み干すと、ぐちぐちと話し始める。この2人は5歳にしては勉強もできるし、礼儀正しいからと聞いて引き取ったのに、全然違ったのよ。物は壊すし、すぐに癇癪を起こす。激しい取っ組み合いもする。夜もさっさと寝ないし、幼稚園にも行きたがらない。あまりにおかしいから友人の医者に見せたんだ。義父の言葉に私は驚いた。頻繁には会っていなかったけれど、私の知っている2人は幼いながらにしっかりした子供だったからだ。それで、お医者さんは何て言っていたんですか？私が質問をすると、義父は重々しく続きを話した。2人とも発達に相当問題があるんだと。まったく騙されたよ。私は双子の姪っ子が発達に問題があるという事実よりも、義父の騙されたという言葉に驚いてしまった。どういう意味ですか？騙されたなんて。私たちの孫なら世間にも自慢できる優秀な子供たちだと思ったから引き取ったのよ。なぜか生前娘はあまり合わせてくれなかったけど。そうだ。
会えないからこそ、娘から聞いていた賢くて大人びている双子だという話を信じていたのに。義両親はくどくどと自分たちは騙されて子供を押し付けられた被害者だと主張し続ける。その言いざまが信じられない私は怒った口ぶりを隠せずに反論してしまった。どんな子でも大切な娘さんの忘れがたみではないんですか？それを本人たちを目の前になんてことを。怒りでわなわなと震える私を義母は鼻で笑った。まあ、中卒で工場勤務のまなみさんは不出来な子でも気にならないでしょうね。そうだな。弟は優秀だが、姉はとんでもない。まなみさんならこの双子とも気が合うだろうと思って引き渡しに来たんだよ。私は奥さんが実の両親と距離を取りたがっていることを弟からなんとなく聞いていたことを思い出した。そして納得する。私の目の前でニヤニヤと嫌みったらしく笑う二人とは私だって距離を取りたい。私が二人を引き取ることは願ってもないことです。私は不安そうな顔をしている双子の手前、冷静でいたかった。落ち着いた声でそう告げると、義両親は安心したのか、大きな声で笑い出した。いやー、よかったよかった。やっぱり優秀ではない者同士、肩を寄せ合って一緒に暮らすのが一番いい。そうね。こんな古めかしいアパートで子供と。なんて大変かしらと思ったけど、そんなことをそもそも気にしない人種って感じよね。よかったわ。それから二人は自分たちがどれだけ優秀な人間であるか語り出した。わしもな、若い頃は医者を目指して勉学に勤しんだものだ。医学部の学費が出せず、サラリーマンになるしかなかったのは苦い思い出だよ。私も、とあるミスコンで優勝したことがあるほどの美貌だったのよ。世が世なら医者の美人な奥様だったのよね。さっき話に出てきた医者の友人というのも、わしが医者を目指していた頃の同級生だ。わしの方がよくできたというのに、あいつの実家は金だけはあったからな。あなたのご実家がお金さえあれば、あなたは医者になって、ご自分の病院を持って、私は本当なら美人院長夫人だったのにね。自慢話にも及ばない解雇的な発言は終わりが見えない。すみません。身のないもしも話は苦手で、何がおっしゃりたいんですか？私がうんざりと言うと、義父は咳払いをして区切りをつけた。まあ、話をまとめると、わしらのような立派な家系にこの双子はふさわしくない、ということだ。そういうこと。発達に問題のある双子は何の自慢にもならないから。中卒工場勤務のあなたと、つましく寂しく暮らしてちょうだい。他の親戚の手前、時々尋ねるくらいはしてあげようかな。事情を知りもしない親戚たちに冷たい祖父母だと思われるのも尺だからね。こんな狭苦しい家はすぐにこの双子に壊されてしまうかもな。そうね。こんなに年季の入ったアパートですもの。発達に問題を抱える双子にかかれば、一日も持たないでしょうね。言いたいことだけ言うと、義両親たちはさっさと立ち上がり、姪っ子たちに別れの挨拶もなく、乱暴にアパートの扉を閉めて出て行った。やれやれ。私は一息ついて、部屋の隅で固まっている双子の姪っ子たちに視線を向けた。二人とも緊張して顔をこわばらせている。二人とも久しぶりだね。急にこんな狭い家に連れてこられてびっくりだよね。一緒にお菓子でも食べない？体をびくつかせた双子はその場から動かない。私は二人の近くにお茶やお菓子を置いて、自分も床に直接座った。疲れたでしょう。今日は好きなものだけ食べて、好きなだけダラダラしていいからね。私の言葉に、姪っ子の一人がそーっとお菓子に手を伸ばした。美味しい。片方の姪っ子が食べ始めると、もう片方も食べ始めた。夢中でお菓子を食べる小さな子は可愛らしく、私はのんびりと見守ってしまう。そのうち、クッキーを食べている子が、口の葉から食べこぼしてしまった。私は一向に構わないのだけれど、それに気がついたもう一人が急に怒り出した。こぼしてる！わざとじゃないもん。私が止める間もなく、姪っ子たちは激しい言い合いを始めた。
二人とも落ち着こう。大丈夫だからね。すぐに取っ組み合いになった二人に何度も声をかけて、私は何とかなだめた。双子はすごい勢いで号泣している。私は両親を失って以来、二人がどれだけ不安な日々を過ごしたか想像をしてしまい、二人と一緒に大泣きしてしまった。自分たちを抱きしめながら泣く私を、姪っ子たちはずっと見つめていた。まなみちゃん、私たちのこといらなくなった？そんなことを聞かれて驚いた私は、すぐに泣き止んで首を横に振った。そんなわけないじゃない。今日からみんなで楽しく暮らせるって喜んでたのに、どうしてそんなこと聞くの？逆に問いかけた私に、双子の姪っ子たちは悲しい顔をして、お互いに顔を見合わせている。おじいちゃんとおばあちゃんが、うるさい子は病気だからいらないって。私たち変だから、まなみちゃんも私たちのこといらないのかなって。そんなわけない。さっきも言ったけど、私は今日からみんなで楽しく暮らすつもりだったよ。二人が嫌にならない限りずーっと。私が力を込めて言うと、双子はまた顔を見合わせ、再び大泣きし始めた。その日の夜、疲れて眠ってしまった二人の姪っ子を見守りながら、私は知り合いに連絡をした。両親を失った心の傷をできる限り癒してあげる必要がある。それに、義両親の主張に納得できないところがあるからだ。翌日から、私は二人の姪っ子に精一杯の愛情を注いだ。もちろん、本当の親じゃないから難しいことだってある。5歳の子供は泣いたら手がつけられないこともあるし、わがままだって言いたい盛り。それでも、私はどんな時でも、真正面から二人と向き合った。その甲斐あってか、二人は私の家にやってきた当初よりもずっと明るい顔をするようになっていった。まなみちゃん、私たちが寝ちゃってもそばにいる？それでも時折不安になるのか、眠る前に寂しそうに尋ねてくることもある。もちろん、ずーっとそばにいるから安心してね。私は双子を見守りながら毎回優しく答える。でも、双子の姉妹が私のアパートで過ごす日々で、私は一つだけ心配になることがあった。みんなでずーっと過ごすには少し広さが足りないかも。どうするの、まなみちゃん。そうだね。やっぱりあの計画を実行しよう。私は二人のために以前から考えていたことを実行することにした。その話をすると双子はワクワクと目を輝かせた。だけど、目をキラキラさせて私の話を聞いていた二人が急にシュンとなった。おじいちゃんとおばあちゃんが来て、また私たちやまなみちゃんに嫌なこと言ってきたらどうしよう。二人の心配はごもっとも。あの義両親は他の親戚の手前、時々顔を見に来ると言っていた。私には二人にとってトラウマになっている思い出を打ち消す責任もあった。二人とも、じゃあ今度おじいちゃんとおばあちゃんが来たら、そんな必要はないのだけれど、私は義両親の突撃を追い払うとっておきの作戦を双子たちにこそこそと耳打ちした。チャンスはその次の長期休みに訪れた。私と双子の姪っ子がのんびりと休日を満喫しているところに突然義両親が訪ねてきたのだ。まなみさん、あなたどういうつもりなの？義母は開口一番お説教モードだ。どういうつもりって何がですか？何がですかじゃないだろ。こんな立派なマンションに引っ越して子供二人抱えてなんでそんな無茶をするんだ？私が怒れる義両親を通したのは、新しく引っ越した先のマンションのピカピカなリビング。広々と快適な空間を見回して、義父もイライラしていた。中卒工場勤務の立場でどれだけのローンを組んだんだ？引っ越しましたという連絡が来て驚いたぞ。まさか、あの手のつけられない孫たちを私たちに押し付け返すつもりじゃないでしょうね。無理だぞ。あの双子は発達に問題があって、わしらのようなまともな人間とは一緒に生活はできん。
まさか、お金も私たちに無心する気じゃないでしょうね。相変わらずうるさい義両親に、私はため息をつきながら一つずつ説明していくことにした。このマンションは現金一括で購入していますからご心配なく。一括購入？なんでそんなことが中卒工場勤務のあんたにできるんだ？中卒工場勤務は確かですけど、実は私の説明の途中で廊下から小さな足音が2つパタパタと聞こえた。おじいちゃん、おばあちゃんいらっしゃい。こんにちは。ゆっくりしていってね。リビングに入ってきたのは双子の姪っ子たち。この日のために準備した上品なお揃いのワンピースに着替えている。あら、なんだか可愛らしくなって賢そうに見えるわね。挨拶もちゃんとして。これなら誰の前に出しても恥ずかしくないじゃないか。義両親の家にいたとき、二人は新しい服を買い与えてもらうどころか、決まった2、3枚を着回しさせられていた。その事実を知っている私は、義両親を厳しく睨んだ。もともと二人はとても可愛く賢いんですよ。発達に問題があろうとなかろうと、それは変わりません。なんだね、急に怖い顔して。そこで初めて、私のことを散々けなしていた義両親たちがひるむ。この機会に、私は言いたいことを言ってやろうと意気込んだ。ずっと疑問だったんですが、本当にこの二人をきちんとお医者さんに連れて行って診断をつけてもらったんですか？もちろんだ。私たちがデタラメ言っているというの？焦り始める義両親を睨みつけて、私は勢いよくうなずいた。そうです。私は姪っ子たちがここに来てすぐ、知り合いの専門家に見てもらいました。そしたら、そしたら？両親を亡くして不安定になっているけれど、発達の面では問題ない。今はしっかりと二人に愛情を注いでくださいと言われました。中卒工場勤務のまなみさんに専門家の知り合いなんていたのかね？その医者は大丈夫か？そわそわする義父に、私は怒りのまま返事をする。メンタルケアの研究を積極的にしている専門家です。あなたたちが散々笑ってくれた工場勤務で知り合って、懇意にしていただいてます。工場勤務でそんな立派な人と？嘘よ。私たちですらそんな立派な知り合いいないわ。まだ私への失礼発言が止まらない義両親たちに、私はさらに詰め寄った。そもそも、お父さんが双子を見せたっていうご友人、誤診してるじゃないですか。専門家なんですか？何かの先生なんでしょう。義父はしばらく視線をうろうろさせた後、ぼそっと答えた。整形外科。専門外じゃないですか。驚いた私が大きな声を出すと、義母が負けじと声を張る。医者は医者でしょ？この人のぎっくり腰を一目で見破った名医よ。ぎっくり腰？開いた口が塞がらないとはこのことだ。義母のフォローになっていないフォローで少し元気を取り戻した義父は得意げに話を続けた。専門外だが名医には間違いない。何せ、わしが医者を目指していた時の友人だからな。わしと同じくらい教養があってしっかりした人物だ。ちなみに、お父さんが医者を目指していたのって何歳の頃の話なんですか？都合の悪い質問だったのだろう。にっこり笑って答えようとしない義父に、私はにっこり笑い返した。妙な微笑み合いの応酬の後、義父は目をあさっての方向にそらして、再びぼそっと答えた。小学校、1年生の時だが？私は、やっぱりね、と苦笑するだけだったけれど、義母はそうはいかなかったみたい。ちょっとあなた！じゃあ若い頃は天才ってもてはやされたとか言って偉そうにしてたけど、小学生の頃の話なの？よほど家庭内で威張り散らしていたのか、義母の食ってかかりようはすごかった。天才って言われるだけすごいだろ？ちなみに何の教科で天才って言われてたんですか？もう深掘りするのもくだらない。けれど私は一応尋ねてみる。
またすっとぼけようとした義父を私は無言で見つめた。縄跳びが得意で、飛ぶたびに天才天才と。つぶやくような声で白状する義父はこの上なく情けない。縄跳びごときを今まで散々自慢してきたわけ？何が天才よ！お前だってミスコンで1位とかいうのをずーっと自慢しまくっているが、そのコンテストはどこで開催されたやつなんだ？地域のお祭りだけど、ミスコン1位はミスコン1位よ。縄跳びよりはマシよ。地域の祭り？そんなもの詐欺だ、詐欺！どっちがよ！世界一くだらない夫婦の言い争いは、犬だって食べたらお腹を下すだろう。怒鳴り合いになりそうな二人に咳払いをすると、義両親は我に返った。何の話だったかな？そうそう、わしらの孫が発達に問題は全くない、という話だ。そうよ。それなら話が違うわよね。こんなおとなしく、可愛らしくしてるんですもの。さすがは私たちの孫って話になるわ。取り繕う二人は、今度は揃って私に迫り出した。まなみさん、無理してマンションを買ったのは許そう。だけど、今後のこの子たちとの生活は、やはり君には無理だ。そうよ。もしこの子たちが医学部を目指すなんて言ったら、あなた、学費は払ってあげられるの？中卒工場勤務じゃ無理よね。無理じゃありませんよ。今経営している工場は4つともすべて軌道に乗っていますからね。私がしれっと事実を述べると、義両親はひっくり返らんばかりに驚いた。工場経営？はい。中卒で入った工場で出世して、5年前にのれん分けをしてもらったんです。そこから順調に工場を増やして、4つ経営できるまでになりました。それなら親戚付き合いしても恥ずかしくないじゃないか。わしは工場に勤務しているとしか。勤務先は工場に違いありませんから。じゃあ、さっきのメンタルケアの専門家と知り合ったのは？ええ、従業員もたくさん抱えているので、メンタルケアも力を入れたいと思って、その方に勉強会をお願いしたことがきっかけです。マンション一括購入もよ。工場経営ならすごく貯金があったってことよね。じゃあ、この子たちを養うのも、学費を払うのも。まあ、今まで古いアパートに住んで節約していましたから、姪っ子たちの生活費や学費は、貯金とこれからの収入で十分賄えるかと。人の経済状況を明けすけに尋ねて目をギラつかせる義両親。呆れてしまうけれど、これも想定内だ。そんなに貯金が？ちょうだい、じゃなくて、ねえ、まなみさん。突如、猫なで声になった義母は、私への態度を表変させた。やっぱり、あなた一人に孫たちを任せるのは申し訳ないわ。ねえ、あなた。そうだな。もしよければ、孫たちはわしらで引き取って、まなみさんは、資金援助という形で。じりじりと私を取り囲むようににじり寄ってくる二人には、ため息しか出ない。私はちらりと姪っ子たちに目配せをして合図を送った。お話ばっかりでつまんない。公園で遊びたい。公園行こう。いいでしょ？双子は作戦開始とばかりに無邪気に飛び跳ねながらおねだりした。双子に気に入られたくなったのが見え見えな義両親は、その提案にホイホイ乗ってくる。いいわね。公園でおばあちゃんたちと遊びましょう。そうだな。これからどんどん仲良くならなきゃな。マンションの目の前の公園まで移動する途中も、義両親は何とか双子と手をつなごうとしたり、気を引こうとオーバーなアクションをしたり、とても必死だ。わーい、公園。双子はオーバーにはしゃいで公園に入っていく。それで、なあ、まなみさん。あんたも独身で、この先いい人が見つかるかもしれないだろ？そうよ。その時にこの子たちがいたら邪魔に思うかもしれないでしょ？だから双子は私たちに任せて、あなたは金銭的援助だっけ。話の続きを何としても続けようとする二人に、私は必要以上に大きな声で返事をした。
お断りします。土曜日の晴れた昼間、公園にはたくさんの親子連れがいる。その人たちが私の大声で一斉に私たちへ注目した。まなみさん、ちょっと、もう少し声を落として。世間体を気にする義両親は、それだけで大慌てだ。二人の静止を無視して、私はさらに大声で双子の姪っ子に問いかけた。二人とも、おじいちゃんとおばあちゃんと暮らすのは嫌だよね。すると双子は、鬱憤を晴らすかのように元気に返事をした。おじいちゃんやおばあちゃんと暮らすのなんて絶対に嫌。意地悪だから。おじいちゃんもおばあちゃんも私たちにひどいことばかり言うもん。二人とも帰って。こら、せっかく身寄りのないあんたたちを引き取ろうって言ってるのに、なんてことを。義母が一瞬鬼のような表情になる。だけど、そんなことにひるむような双子ではない。帰れ、帰れ。帰れコールを大声で繰り返し始めた幼い姪っ子たちに義両親はタジタジとなった。その頃には公園に集まった人も義両親を白い目で見てざわついている。私は絶好のチャンスとさらに声を張った。だいたいあなたたちね、不出来だ、自慢にならないだって大切な姪っ子たちに向けたひどい言葉、私は忘れてませんからね。まなみさん、そんなこと今言わなくても。あなたたちが自分たちの言ったことを忘れて、すり寄ってきたから言ってるんでしょうが。今更見栄のために姪っ子たちを引き取りたいだなんてとんでもない。大慌てで真っ青になる義両親に向けて、私はさらに追い打ちをかけた。しかも、私のお金まで狙うだなんて、これ以上しつこくするならね、警察を呼びますよ。我ながら、稚拙だとは思ったし、こんなことで警察は動いてくれないことは知っている。だけど、世間体を何より気にする二人には効果てきめんだった。もう近づかないから。そんなことを言いながら、慌てて公園から逃げていった義両親の後ろ姿はとても情けなかった。それを見送る私は、満面の笑顔の姪っ子たちとハイタッチをして、勝利を喜んだのだった。その後の義両親はというと、双子をめぐる言動が、ついに他の親戚たちにまで知れることとなり、つまはじきにされているとか。まあ、その親戚たちに噂を回したのは、誰やろ私だったりする。それもあって、義両親の関係はギスギスし、熟年離婚寸前らしい。自業自得という言葉が本当にぴったりだ。双子の姪っ子は、私の知り合いの専門家によるカウンセリングもしっかり受けつつ、元気に暮らしている。まなみちゃんとずーっと一緒に暮らす。二人ともそんな泣かせることを言ってくれる。だけど、私は彼女たちが自分の仕事や家庭を見つけて、元気にこの家を巣立っていくことを目標にしなきゃいけない。二人が自分の人生をしっかり歩けるように、これからも愛情をたっぷりかけて一緒に過ごしていくつもりだ。